Tu zingka caan ah kan Pathian thangṭhat dingin a tlang thiang ah hi vialte minung a kan pumkhawmtu hi kan Pathian a si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Cathiang chung kan hmuhmi cu Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm tiah a ti bantukin Bawipa ṭhatnak hi ruat hna u sih law Bawipa hi ka cungah zeitluk in dah a ṭhat ti hi ruat hna u sih law pumpak pakhat cio nih Bawipa hi thangṭhat ko hna u sih, Bawipa hi lawm ko hna u sih tiah kan sawm hna. Tuzingka caan zongah kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan fimnak dihlak, kan thazaang dihlak, kan nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat hna u sih. Bawipa kan thangṭhat a si ahcun kan thinlung dihlak in thangṭhat hna u sih law Pathian kan biak a si ahcun vanram kai tiang lawng si loin vawlei thluachuah kan hmuhnak zong si, lei thluachuah kan hmuh lawng si lo, amah vanram hrimhrim zong a phan khomi kan si khawhnak ding caah kan nunnak dihlak Bawipa thangṭhat hna u sih law Bawipa he kan pehtlaihnak ah dawnkhantu vialte hi chat dih ko hna u sih ti kha kan sawm hna. Kan bulletin aa thlengmi tete um caah kan van remh ta lai. Hramthok thlacam kha hramthok thlacam ah khan Pi Van Hnem Sung a si te lai. Cun zapi ca thlacam kha group song khawh khan group song CEC siamah te khawh khan a van si lai i Pu Thang Hnin a si te lai. Cun zapi Bible rel ah khan Pi Ngun Ṭhen Hem nih zapi Bible relnak kha a kan hruai te lai ti kha van chim ta ka duh. Kan pumh hruaitu dingah Bible ca ka rel lai. Ka rel khawh in kan hramthawknak ah Pi Van Hnem Sung nih thla kan campiak te lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu a biakinn chungah khan thangṭhat u, a ṭhawnnak cu van ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang, a sang bik a lianhngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u, ṭingṭang le thanglawi in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u. Cathiang kan relmi Bawipa nih than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu caan cu hramthok thlacam nih thla cam lai i mah khawh cun kanmah le caan cio te ah thawh khawh hman khawh kan i zuam hna lai i thawhlawm rel lai tu ah khan keimah kha ka rak dir ṭhan te lai. Thawhlawm kholh lai te tu ah. Kan zate thlacam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak in khatmi kan biakmi kan Pathian, ka Pa na cungah kan i lawm, na min thiang kan thangṭhat. Ka Pa, zarhkhat chung kan um kan kalnak, kan ṭuan kan kawhawlnak ah siseh, kan fale siangkainak ah siseh, ka Pa na thiang thlarau na kan umpi i ka Pa tuni caan hna zong ka Pa nangmah thangṭhat kho dingin mah vial minung kan rak chuak cang. Ka Pa nang nih kan umpi law Satan tukforhnak ṭihnung phunzakip lak in kan khamh law ka Pa tuchun kan caan kan hmannak vialte ka Pa nangmah nih kan umpi law kan zaangfah ko. Tuchun kan caan a tang rihmi na kut thiang chung kan in chanh. Khamhtu Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan lunglawm in thla ka cam pekmi ka Pathian. Amen. Tuzingka caan zong hi bantukin amah thangṭhat ṭhan kho dingin kan nunnak lam ah kan hruaitu hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzingka caan te ah hin hla kan sak hlan te pakhat te biachim ka duhmi cu ka pu Bawi Ṭhapar pa Pu Siang Cung kha nan theih ko la ma kha da city cu Malaysia khin kan pum pum khi si kan pum tawn hna le bia kha chim tawn behar si se si lo thawng ṭha zei paoh kha chim tawn le bia a van chim cang a dir le a van chim cang ka zeidah chim ti cun Bawipa a ṭha ti khin Bawipa a ṭha ti hnu khin a bia kha a donghter tawn lang a bia bia dang khi a peh tawn. Tuzingka caan ah hin va sawm ka duhmi hna nangmah caah keimah caah zeitluk dah Bawipa a ṭha timi te kha a thar te van ruat ṭhan u timi te kha sawm ka duh hna le tu cu kan zapi tein kan dir hna la le Bawipa ṭhatnak ruat bu tein ngeih lo awk ṭha lo Jesuh timi hla in amah thangṭhat ṭhan ding kan sawm hna. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei ca ṭha bik tahchun ding um lo na dawtnak ka ṭhawn. Nunnak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei in a ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei ca ṭha bik tahchunh ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Hlei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei in a ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Meilu ah kan lam tling cang, ka herhmi vialte tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei in a ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Thank. thih tiang ka thangṭhat lai. A zungzal in ka thangṭhat ko lai. Zeitik hmanh dong lo ding. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Ala thiang kan sakmi Bawipa nih sunparnak kan copiak ko seh. Amen. Kan worship hna, kan music hna, kan media hna, Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh. Cim awk a ṭha loin worship nan kan hruaimi kan hmuh tikah hin kan lunglawmhnak a ngan. Pathian nan duhnak nan tlaihchannak Bawipa nih pumpak chungkhar cio caah thlaw in chuah ko hna seh. Thawngthanhnak in Pathian biaknak kan peh ṭhan lai i tuzing hi kan hmuh bal lomi, kan theih bal lomi, kan phanh bal lomi zarhpini sunglawi hi ti bantukin caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Sunparnak lianngannak vialte Bawipa nih co viar ko seh. Pathian a duh a daw i a tlaihchanmi fanu fapa a biakinn chungah a rak rami nan zapi si u. Online a kan hrawmpitu lamnai lamhlat kan member vialte Bawipa nih nan chungkhar pumpak thluachuahnak kan pe ko hna seh. Hi bantukin amah a fu a panh i biak awk tlak ko tiah ai thei i sunparnak pek ding nan ratmi vialte hi Bawipa nih a hngalh hna. An hngalh hna nan chungkhar pumpak ca a thar in thluachuah an pe ko hna seh. Zeihlan cem ah kan Khrihfabu ka hin donnak kan van tuah lai i hika hin thla lawng kan rak cam i Pathian hmai ah kan rak kun mi kan i hngahhlang taktak mi Pi Sui Sung Emily Pi kha hika zawnnak tein amah lawng si loin Emily Pu zong van dir ve seh. An pahnih tein van dir ta ding a Bawi Khrih min ka van in sawm ta hna. Nan tonak tein Emily oh ka khin le zeihlan cem ah an dir ning a hmaan lo. E hmaizarh cu hmun khat ah an dir te la ti zong kha kan than chih hna. Ka sile ka Khrihfabu nih donnak ah zapei thang pin van beng ta seh. Kan i lawm tuk hringhran dir ko rih law hi caan chia lio ah sihmanhsehlaw Pathian nih khuakhannak zeitluk in thla chungkhar ca Khrihfabu ca a ṭhat thla kan cam. Hika tein rawlnak thlacam zong siseh, pumpak zong siseh, thla kan cam hna i hi ti bantukin nizan ti ni ah kan sinah Emily Pi zong um ṭhu to dingin an lam ṭhan hruaitu Pathian amin kan thangṭhat i Emily Pi zong dam tein kan sin na hong phanh tikah kan i lawm tuk. Bawipa nih hi pin lei na ṭhut na dirnak le khua nan saknak ah in umpi hna seh law amah Pathian lila nih a sunparnak ah in hmang chin ko hna seh ti kha thluachuah zong kan van in halpiak hna. Nan to kho, kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng si loin ka hin khoi Bible siang kaimi kan fale siamang te kha na tonak in cun sia Samuel zong kha van in dong ta rih hna seh. Sia Samuel eh kan siamang te cu pha deuh rua lo te se kan zapei van beng ta rih seh. Kan i lawm tuk. Fapa Samuel zong kan siang kainak in kan a hong kan tlawng i na cungah kan i lawm. Na siang kainak Bawipa nih pi seh. A dang te a kan lengmi ka van hrelh sualmi kan um sual maw? Kan um rua lo te si. Kan i lawm tuk hringhran. Kut hi cu beng lengmang ko hna sih, a nuam tuk hringhran mi si timi te kha nolh ka van duh. Atu nan van hmuhmi hmanthlak khi a voi 70 le voi nga nak kan Lai phunpi ni cu nizan ah sunglawi taktak in CCSO, Chin Community Services of Ohio hruainak in sunglawi taktak in kan tuah i zing zanlei nazi pakhat in zan pakua tiang kan tuah nain kan cim hrimhrim lo. Hi ti bantukin a kan tawlrel piaktu CCSO member vialte nan cungah kan i lawm. Retheitu Music Media mipi nan zapi te cungah kan i lawm. Kum dang vialte nakin a nuam deuh i a ṭha deuh i a sunglawi deuh deuh. Sanpio nan chuanmi, sabuti nan chuanmi, a ta cho nan keumi hrimhrim cu a thaw taktak. Cu kong he pehtlai ram le miphun ca fan an kawlnak si i mipi nih nan cawk taktak hna bel tam tuk an chimh. Cu chung cun hika hin dollar 4,000 leng kai bak nizan ah fan zong mipi lei nih ram le miphun ca ti nan pekmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Kan mirang kan hawile zong tampi an rak rai an i lawm taktak. Hiti bantukin Lai miphun kan dawt kan in dawt hna, kan in zawnruah hna ti te zong kan langhnak a si i hiti bantukin a sunglawi taktak. Hla sami vialte, a lammi vialte kan hmuh bal lomi cakei film zong an tuah i zeitluk in thla sunlawi. Upa belte cu tlawmte kan tlawm deuh rua tiah kan ruah i hi bantuk kan Lai miphunpi nih kan sunhsak hna lai hmai kum ahcun sunglawi chin in Bawipa nih nikhua caan ṭha zong kan pe seh. Nan zapi te cungah kan i lawm. Philh awk a ṭha ti lomi tuanbia dawh tuk kan ṭial timi te kha hika zawn hin chim ka van duhmi a si. Tukum cu 2023 cu kan cheuhra cheukhat ah 1.2 million ting 12 kan i tinh bantukin kan bulletin cio kha van zoh sila hnu lei ah khan kan hnu zarh kan pekmi 26,000 zeitluk in thla Pathian cungah nan i lawmh i nan hmu nan theihmi Bawipa chaw a si tiin cheuhra cheukhat nan pek i thawhlawm ah fangkul ca tam ning, fangkhat ca tlawm chin lengmang ning, kum lai hrawnghrang cu fangkhat ca kan hmu theng ti la lo tiah ka ruah. Thawhlawm zongah zeitluk in thla tha kan chuah kan i lawm tuk hringhran pe chantu vialte ṭhek tete zong kan tuah hna lai. Mi cheukhat cu net pay hmanh in si loin nan hmuhmi za vialte kha ṭhek cik hlan hmanh in cross pay in nan pekmi zong kha kan hmuh i zeitluk in thla sunlawi pe chantu vialte hna thluachuah neitu cu Bawipa a si i thluachuah kan hmuh duh ruang kan pek a si lo nain cheuhra cheukhat cu Pathian ta si caah ṭhek tete kan tuahmi zong siseh kan ṭuan kawl holnak hi bantuk thazaang nan chuahmi kan i lawm tuk. Pe chantu vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna si ti te zong kha nolh ta ka van duhmi a si. Tuzing ah daw tukin pulpit ah kan ṭamhmi pangpar cu ka hin nungak Van Dawt Rem le hika hin Pi Ṭial Cin, Pi Ṭial Dim hna an chuah lawmhnak le Pi Ṭial Dim le hika hin kan custodian Pu Sang Hre Dun an i um kum 35 a tlinnak ah an pekmi hika na si i petu fanu fapa vialte hna kan i lawm tuk. Zape beng tar ko rih seh. Ya sunglawi tuk. Hi ti bantukin zarkhat hna i chungthum nih pek hi zeitluk thla sunlawi. Nan i ṭhit um cemtuak ah siah nau chuak ah ve i lawmhnak ah mu chuah lawmhnak ah siseh bantukin thazaang karh chin lengmang ko hna si. Petu chungkhar vialte kan i lawm hna. Samuel pi le pu zong hi hnu kum saupi ai dawmi ai remmi Khrihfabu nih hman chin lengmang mi fanu fapa in hmang ko hna seh ti te kha hika zawn hin lunglawmhnak chim kan van duhmi a si. A ra laimi zarh tani le zarhpini hi tukum ah kan i ngei tukmi ECBF kan mino hna hmangin rawl thlacamnak Pathian mithmai kawl dingin caan an i tim i hi ti bantuk caan a kan serpiaktu kan mino hna nan cung zongah kan i lawm tuk. Hi ah hin Pathian khuaruahhar van khuaruahhar in a tuahnak hi khuaruahhar lianngan thil a tuah duhmi zong a um ko la timi ka lungthin te a um. Caan a kan serpiaktu nan cungah kan i lawm i zinglei hmai zarh zarhtani zinglei nazi 10 in zarhpani zinglei suimilam 10 tiang karlak te kha hika hin rawl ulnak si lai i ka hin mah ṭhapar pi mah ṭhapar amah nih khan a kan hruai lai i zan khuadei kan thlacam a si lai. Hika hin haṭeihnak te hna a kih deuh sual si cun puan lum tete hna van i ken te dingin hika hin mino lei in thawng an kan thanh mi si i cu lila zongah cun kan fale nau le hna rawl an um lai caah an ti te zong a hal lai tiah ka hin kan pi Sui Lian Ṭial nu nih ti zong a hlut hna i pi Sui Lian Ṭial nu zongah nan cung zongah Siamah Sui Lian Ṭial nu cung zongah kan i lawm. Bawipa in thluachuan pe hna seh. Siamah Sui Lian Ṭial a nu hi Khrihfabu pi nih April thla i Khrihfabu pi nih rawl thlacamnak kan i timhnak zongah ti zongah kan hlut ti te zong kha chim ka van duh. Bawipa nih tharin thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun atu te ah than kan van duhmi cu hi Columbus, Ohio chung i kan local i Chinland Club hruaitu tete kha thimnak a nei ding kha kan rak thanh bantukin atu pum dih te hin Khrihfabu Viber ah te ah khan an van kuat te lai i a link tein ca te an van kuat lai cu te nan hmeh lai i nan duhmi tete kha a thim ning cang tete zong kha um lai. Kan Viber te kan thimnak nan tuah lai i cu hlan ah kan hruaitu hi hikan upa Dawt Cung Lian a si. Kum saupi a kan hruai a cung zong ah kan i lawm. Ram rianṭuan zong Bawipa rianṭuan si ti ruat in Chinland Club ah kan hruaitu nan cung zong kan i lawm tuk. Kha thimnak te kha rak tuah cio ding in kan van in sawm ko hna. Tuzan hi nubu caan pum a si lai i hika hin Siamah Soval Muai nih thawngṭha kan chim lai caah minung tampi pumh khawh zong i zuam hna sih tiah sawm kan van in duh hoi hna. Asile atu cu keimah cu ka hung ṭum lai i tuzing ah tanglei in cunglei in caan a kan hmanpiaktu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa in thluachuah in pe hna seh law atu ah hin ka hin regional kan secretary Pu Duh Cung nih ka hin biatawi chimnak te ka nei ve lai ti ram le miphun cangah caah amah cu kan van sawm ko lai i khia dih te khin building ca a thomi tete min cazin zong kha media lei nih an van langhter la. Atu cu ka hin Pu Duh Cung kha biachim dingin kan van sawm ko. Nan zapi Bawipa nih thar thluachuahnak pe ko hna seh. Amen. Tuzing ni sunglawi a kan petu Bawipa cungah kan i lawm. Hika kulpi thiang ah cha chairman, pastor, rianṭuantu caan tawi biachimnak nan ka pek caah tampi kai lawm ti kha chim ka duh. Kannih hi a duh cung ti nan ka hmuh a si ahcun ka biachim mi nan la kho lai lo. Kannih cu CNF US Regional Committee rianṭuantu secretary a ṭuan lio cuahmah mi ka si tiin nan ruah lawnglawng ah ka bia nan lak khawh la ti kha tawite chim ka duh. Nizan ah CND kan tuah CND kan tuah chung vialte kha kei cu ka ṭap. Kai lawm nain ka ṭap. Zei ruang ah dah si ti ahcun CND kan tuah khawh lomi vialte kha ralkap le CNF an a chawnh thawng in 2013 lawng la tuahnak nawl kan nei ṭhan kha. Mah kha bantuk ka ruah tikah khan CNF hi rak um hna hlah seh law timi ka ruah ah khan ka lungthin a ṭha lo. Le mipi nih kan ruah ding bak si. Cucaah cun hi kan tuah tik kan lam kan kui lai pei kan tuah lai puan lai thil kan tuah tikah khin thil khi tampi a ruahter. Nunnak zeitluk dah a liam timi ka van ruah ah khin nizan kha ṭah lawng tein ka ṭap. Cu pin ah kam khat in kai nuamhmi cu kan fale nau hna nih zeitluk dah miphun dawtnak an neih ṭhan ti ka ruah tikah khin kam khat in lumlawmhnak a khat ṭhan. Nizan ah sunglawi tuk kan tuahmi, paih kan tuahmi, Thomas Ṭial Lian Uk Hlichal nih paih a hmuhmi vialte kha keimah ca si hlah seh, CNA nunnak a pemi ca si tiah tiah a hlut. Kan zapi lawmhnak kut beng ta hna usih. Kha lungthin kha atu lio ah mah kha kan herhmi si ti kha chim ka duh. Nai general meeting ah camp kong na kan chim lo ti caah khan tuzing ah hramhram kan van cuhmi si. Cu pinah state dang ah khual ka tlawn tikah kan Khrihfabu i zarh hnih kai pum lo kan Khrihfabu kan ngai bak hna. Kan Khrihfabu tluk hi American ah a tlawm tuk. A sinpi lo huaha mi ka hmuh si cun kan Khrihfa um zeitluk bu mi zeitluk thla nuam timi kha kai fiang tuk. Cucaah cun kan lungthin hi a dai tin ko seh ti zong kha nolh ṭhan ka duhmi si. A luan cia ah thla thum ah khem ah ka tlun tikah khem cu khuaruahhar vansang in a um ko. Cu hlan i nan hmuhmi vialte Khrihfabu nih mission department nih cawngsia lahkhah lahkhah siseh inn le lo nan tuahmi vialte cu a luan cia ah khan ṭet dih in a choih dih kha Kawl ralhrang nih. Cu bantuk cun khua kan sak lio si. Atu cu an khuaruah a har tuk cang i zeitindah a si lai ti si ahcun khur chung bak ah vawlei tang bak ah pe tampi ah khur an cawh i cu cungah cun muka na tu an riah lio seh ti kha kan mit thinlung kan cuang seh. Hiti bia kan chim tik minute 5 bia ka chim lai nain tuah ahcun chun zan zan hnih thum biachim si. Asina a tawi khawh chung in chim kai zuam lai. Kan camp cu India kar le Burma ram kar te a um tikah ti kan har tuk. Khuate lo tlang lo tlami nih kan ti lam kha an duah an ruah lengmang caah atu hi ti lo bak khua kan sa. Ṭio ah ti kan than chom i cu bak cun ti ai pemi kan si. Cu bantuk cun kan um lio si ti ka chim ka duh. Kan din ei cu rasen le pe le Nutella bak si ko. Le ngap ngapi kha bak kha atu lio kan ei mi si. A herh ti si ahcun chun zan in a herhnak paoh ah tlik le kal a si. Kawl ralhrang nih an nunnak cimit dih seh a kan ti i bom pe 20 a choih khomi in voi 14 a kan kah i nunnak panga a liam khah. Thi dih hna seh an um cimit seh ti a kan tuahmi si. Cu bantuk rualrual cu atu Thantlang zong an theih. Thantlang he voi 20 leng ni chiar an kah, ni chiar an kah. I nai ai hliammi vialte nunnak a liammi kan si. Cu chungah khuasami u le nau nu le pa kan si i na thinlung zeitindah um ve timi hi tuzing ah chim ka duhmi si. Kan pu le khi chun zan in hmawng tangah zing dang a chuak i zan a chuak i meeting an tuah i zeitindah a si lai tiah he ti an pehtlaih hna. A luancia kum 30 an rak ṭuanmi kha atu theipar Pathian thlawchuah i cucaah rian an ṭuan khawh lo dawh a si cu. Cucaah cun a ṭhawng kan timi hna khi ka innpa i a ṭhawng kan timi hna khi a luancia kum 20 in heh tiah an rak thawh caah atu kha an ṭhawnmi si. Kan innpa nih zeitin zu heh tiah a kan zuam cawh tu hi. Cuticun khua a sami kan si i tuchun ah chim a bik kan ka duhmi cu a luan ciami ah na kan bawmhnak cung le miphun nan bawmhnak cungah Khrihfabu nan cung kan i lawm ti kha chim ka duh. 2023 zong a si khawh chung in thawng zong kan thanh dih cang, zei zong kan tuah dih cang i khakha pumpak kan rian, Khrihfabu kan rian si ko seh ti kha chim ka duh. Khrihfabu nih kan bawmh dingmi vialte hna hi kan saduhthah million 4 si seh law an khawn den, an zawtfah, an din, an ei le zeizong vialte a cang seh tiah timi si. Cu he rualrual cun atu ah Pathian nih kan zaangfah i doctor a thiam kan timi hi khem ah an tampi. Aizawl hmanh an rak ka piah cu. Ral lei ah thiam kan timi hi kan khem ah an khat. CNF kan pa le vialte khoika hmanh kan um awk cu lo, khem ah kan um a hau an ti. Khem ah an um dih. Ka fale rual hi, nanmah rual hi khem ah an khat. Pa cu chim hlah, nu an khat. Hi ka naute he a rian a ṭuan kho hnga maw timi a thinlung a ṭhawn khawh ding he keimah hmanh ka phan lo. Khem ah zan li ka riak, zan thum ka riak i voi khat ma kai hngilh lo. A linhsat si, huaithang si, zei si. Cu chungah cun kan fanau an khua kuan sa. Unau na ruat bal maw? Khual kan tlawnnak ah kan nu le kan pa nih ka nu ka pa zeitin kan tei kho deng cang lai maw tiah bia kan hal. Kan tei dengmang cang. Kan tei dengmang cang kan ti hna. Kannih cu tlawmpal ah kan thi cang lai i kan ruh tal hi kan ram ah na kan kirpi kho lai maw tiah an ti. Cu bantuk cun ruahchannak an nei kho ti lo. Kan lehmi hna cu kan si khawh chung kan zuam lai hme te, kan si khawh chung kan zuam lai hme te ti kan bialehnak a si. Cu bantuk cun atu kan nu le kan pa vialte hi a olnak kan chim cun vok kawm le rang kawm ah plastic te an khumh hna i cucun khuami tampi an sa hna. Cuticun chuntlip vansang in ṭhutdir lio a si timi te zong kha langhter ka duh. Kan ralbawi hna nan timi cu kha ramdang ummi kan unau nih hin na kan zamtak lai lo aw, hong kan bawm peng aw tiah an ti. Ziah kan bawmh hna lai lo cu nan hnun te kan dir peng hi nan nih te zeitin nan ruah kan ti tik hna ah kan nih cu hnu kir kho kan si ti lo. Kan fa kan nau vialte lu lo in zeitluk thla an ruak kan vui cang hna. Ban lo in an ruak kan vui cang hna. Hnu kir kho kan si ti lo. Ramdang nih na kan bawmh lo zongah kan si khawh tuk kan zuam la ti kha an chimmi si. Mitthli he ṭah bu bak an chim. Cu bia cu chim ah hin ṭah bu nan chim cu. Aizawl kan phan i Delhi kan phan i nutling patling chambau hmuh cu thinlung a celh lo. Thinlung a celh lo. Unau nang zong kan ram ca mino zong a tim tu alo tlung ve ti ka duh ngaingai. Cu bantuk cun atu lio hi cawlcangh lio si. Vawleipi a hninh bak ai hnin. Hi chungah ralhrang a si khawh chungin an ci mit dih seh tu hi a kan zuam cuahmah fawn. Cu chungah han unau kan sawm ko hna. Unau kan sawm ko hna ti hi chim ka duh ko. Cucaah cun zei kan ti hnga 2023 chung hi Pathian nih kan bawm seh law kan ral tei kum si seh law tiah thlacam nen a si. 25 million chuak seh law cuticun kan thazaang seh law Pathian sin thlacam a si tiah kan duhmi si. Cucaah cun mipi nan kut zong a um ko ti zong kha chim ka duh. A cu lei ah tlawmte van peh ṭhan ka duhmi cu kan ram hi mah ti a zawfah peng ko si ahcun ahohmanh ai nuam ding kan si lo. Cucaah ahohmanh lungṭhul lo tein thazaang chuah ko hna si tiah heh tiah Khrihfabu sinah kan kal, pastor sin kan kal, church chairman sin kan kal le mithmai sawm tein an kut tang te kan dir tin bawmh kan hal lengmang mi hna si. Cucaah cun ECBC Khrihfabu hna CBC USA ram chungah cun hi he palinak a si. A ṭhawng bikmi a si. Cucaah cun kan kut samh ko hna usih ti kha chim lengmang ka duh ko. Cucaah cun bia chim ding a tam tuk caah hin hawl hna a um si lo cu nazi pahnih meh kan chim lai i a zeizong vialte zong hi kan chim hnga sihmanhsehlaw biaknak a si kulpit chung a si chim lo ding te hna zeizong khi um caah khan khi vial khi kan muihmai te kan van langhnak si ko ti kha chim ka duh ko. Kan pu le nih kan cahmi cu atu ah Khrihfabu hi tingkhat tinghnih kan hal hna sihmanhsehlaw an thazaang tlawm tuk ahcun kan pu le a cel kan cel lo. Cucun khu an sa. Tlawmpal te ka biadonghnak ah 2021 ah mi Chinland ram hleinga kan ummi ram hleinga kan hmuhmi million pasarih a si. Million pasarih cun meithal a thong leng kan cawk i thong meithal pakhat ah thong ruk an va zuak ahcun ting sawm ruk dih million paruk a dih ko. Cu bantuk khin a umkalnak te si ti zong kha fianter ka duh. Cucaah cun khuaisen na tam, phone chawnh na tam a si ko hmanh si law ka khat holh lo tein kan nih cu mi tang dor ding kan si kan ti mi tang phah tein khua kan sa ko ti kha chim ka duh. Chim ding a tam leng luang, ruah ding a tam leng luang ko nain cu vial cun siseh law caan ṭha um ahcun herh ning in kan chim ṭhan te lai. Tampi lawmhnak ka nei. Kan zapi te kan dir lai. A solfa mi kha zaangfah tein. Nauthar chuak thlacamnak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuzing caan zongah Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek. Bawipa nih thlaw a kan chuah i tuzing caan ah ṭhaio sa kho dingmi kan fale minung pathum thlacam piak dingin caan kan van hmannak caan si ta lai. I cu hlan kan tuah bantukin kan ṭhutka te si ko nain zaangfahnak tein Jesuh Khrih min in kan dir ṭhan hna lai i hla nambat 395 kan sa ṭhan hna lai caang khatnak le caang linak caang linak kan sak lio te ah hika ah ka van aumi hna nu le pa le kan fale hika pulpit hmai ah nan van chuahpi te hna lai i cu nan van chuahpi hna in keimah nih Baibal ca ka rel lai i thla ka cam lai i cu dih in cun zapei benghnak kan tuah te lai i keimah nih kuttlaihnak ka nei te hna lai ti te kha van chim ta ka duh. Kan dihlak in kan van dir hna lai i hla kan sa hna lai. Khal bangin kan hruai, nangmah zohkhenhnak kan herh. Ram no nak ah kan tlonter tuah, himnak tu kawm kan pe. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, kan ka ka kan tlawn diam. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, kan ni na ka sakta. Ngakchia sem kan si ka te. Kan Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na kan dawt nei kan dawt nei. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na kan dawt i ka mong ri. Situ cun thlacampiak dingmi hika pakhatnak ah Scarlett Sui Ṭha Iang, Pu Van Biak Thawng le Pi Tezin Ṭhuai i an fanu Scarlett Sui Ṭha Iang caah thla kan cam te lai. A pahnihnak ah Pu Bawi Ṭha Hu le Pi Mary Min i an fanu Rosie Van Nun Par a si te lai. Cun a pathumnak ah Pu Jesus Melchor Lupas le Pi Tuan Iang i an fanu Lydia Tial Melchor thlacampiaknak a si te lai. Baibal ca kan rel hna lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuahnak a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Sons are heritage from the Lord. Kan relmi Bawipa nih tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian tuchun caan zongah nangmah na kan dawt i kan Khrihfabu ah thlakhat hnu thlakhat in hi kan fa kan nau le nau thar chuak thlacam khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Tuzing caan zongah maw Bawipa kan fanu le pathum hna caah thla kan cam i hika Scarlett Sui Ṭha Iang siseh, Rosie Van Nun Par siseh, Lydia Tial Melchor siseh, nangmah nih na dawt hna, vel na neih hna i an nu le an pum chung i an um lio ah maw Bawipa, nangmah nih na umpi hna sibawi te siamah te an zohkhenhnak hna zong thlaw na chuah hna i thlakua chung maw Bawipa thlahra chung nangmah nih na umpi hna lunglawm thanuam te le mithmai panh te le kutka tlamtling tein maw Bawipa mithmai thar maw Bawipa na cotermi hna kan hmuh caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuzing caan ah maw Bawipa hi kan fanu le pathum hna zong maw Bawipa an chuah hlan in an chuah ri in maw Bawipa nangmah nih umpi hna law an nun chung vialte ah nangmah nih kilveng hna law nang cu tukhal ṭha na sinak hi a thar in maw Bawipa i langh ṭhan in thlaw chuah hna law ngandamnak siseh taksa thinlung thlarau in maw Bawipa nikhat hnu nikhat in zarkhat hnu zarkhat thlakhat hnu thlakhat in kumkhat hnu kumkhat in an ṭhan i maw Bawipa hi an ṭhannak hmun zongah hin nangmah ṭihzah bu te le nangmah lei ah maw Bawipa karhlang bu tein a ṭhangmi kan fale an si khawh nakhnga nangmah nih lamhruai hna in thlaw chuah ko hna tiin thla kan campiak hna. A tik le cu caan ah maw Bawipa sianginn an kai lai i fimnak an cawng lai i siasiamah te an cawnpiakmi hna cunglei a rami fimnak hrimhrim an i lak khawh i a tik le cu caan ah maw Bawipa degree sangpi a hmumi kan fale an si i maw Bawipa nu le pa caah siseh miphun nih zohchun awk tlak le maw Bawipa bochan awk tlak an si khawh nakhnga nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin kan fale caah thla kan campiak hna. Nangmah nih na thiang thlarau thiang lam hruai hna. Maw Bawipa zawtnak fahnak chung khamh hna law cuticun maw Bawipa an nu le an pa le nih an zohkhenhnak hna hnukthlum an dinhnak hna siseh rawl an peknak hna zongah nangmah nih umpi hna law an caah maw Bawipa ṭhan ṭha ṭhan dawh in an ṭhan i maw Bawipa taksa siseh thlarau siseh an ṭhannak hnga zong an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa nu le pa nih maw Bawipa fale kan zohkhenhnak hna ah maw Bawipa hermi ti le rawl siseh maw Bawipa fimnak thiamnak kan cawnpiaknak hna siseh nangmah nih maw Bawipa umpi hna law cuticun nu le pa zong nih hi taksa ah siseh thlarau ah siseh cawnpiak kho i a ṭhanlianhter khotu an si khawh nakhnga zong nu le pa ca zongah thla kan campiak hna. Maw Bawipa nu le pa an rianṭuannak ah siseh maw Bawipa an khuasak tuntuknak zong tuni tiang nangmah nih lam na hruai hna i thlaw na chuah hna i maw Bawipa cuticun tuni tiang thluachuahnak na pek hna bantukin hmailei zongah thluachuahnak pe zungzal ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa hi Tiluk phungthluk ah maw Bawipa kan hmuhmi cu ngakchia a ṭhanlianhnak le maw Bawipa din ei khim a si khawhnak dingah cun nu le pa siseh khuami maw Bawipa khuanu khuapa kan dihlak i bawmh in maw Bawipa kan ṭhanlianhter a hau ti hi phungthluk kan hmuh bantukin tuchun caan ah maw Bawipa hi kan fale ca i thla kan camnak an ṭhanlianhnak hi pakhat le pakhat ai bawm i Khrihfabu kan i bawmh i maw Bawipa a ṭhanglian khomi a ṭhangcho khomi an si khawh nakhnga zong nangmah nih lam hruai ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa tuzing caan ah kan fale pathum hna zong hi biakinn ah nu le pa nih an rak chuahpi hna i maw Bawipa na hmai ah nu le pa nih siseh Khrihfabu nih na sin i kan apmi hna hi nangmah nih kan cohlan piak law thluachuahnak kan pe law hi kan fale si hna seh nu le pa si hna seh maw Bawipa nangmah min lianhngantertu thluachuahnak a hmuhtertu kan si khawh nakhnga thlaw kan chuah ko tiin thla kan cam. Tuzing caan ah hi kan fale pathum siseh nu le pa nunnak Khrihfabu kan nunnak vialte na kut cungah ap buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun lawmhpinak in zapei beng hna usih. Hallelujah. Tuzing bantukin amah hika zawn a dir kho ding in caan ṭha caan sunglawi ka petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Caan a ka petu upa te nan cung zong kai lawm tuk. Keimah hi mi ralchia ngai ka si tikah hin mi hmai dir hi kai harh tuk ve nain Bawipa a za cang ka fanu chim cang a ti caah in kai ṭhutpi kho ve ti lo. Cucaah cun minung ka si ve caah ka chim palh sualmi um lai ca zongah khan rak ka ngaithiam u law lungthin tak tein ngaihpiak ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Hmasa bik ah Cathiang ka rel ta la. Isaiah 43. Israel nangmah an sertu Bawipa nih hitihin a ti: Na thinphang hlah, kan huhphenh lai. Nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si. Tithuk na tan tikah na sinah ka um lai. Harnak na inmi nih an tei lai lo. Mei alh na tan tikah an kangh lai lo. Harnak na inmi nih an hliam lai lo. Zeicahtiah keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Nangmah an khamhtu Israel Pathian thiang cu ka si. Nangmah luatternak ding caah Izipt cu ka hlawt lai i Ethiopia le Siba zong ka hlawt ko hna lai. Na nunnak khamh awkah miphun pipi zong kha ka hlawt ko hna lai. Zeicahtiah nangmah cu ka caah a sungmi na si i upatnak kan pek i kan dawtmi na si. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. A hlatmi nichuahlei ram le a hlat bik nitlaklei ram in na mi cu inn ah ka tlunpi hna lai. Chaklei ram cu thlah hna u ka ti hna lai. Thlanglei ram cu tlai hna hlah u ka ti hna lai. Ram hla pipi in ka mi cu kir hna seh law vawleicung khuazakip in kir hna seh. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Macun pakhat te Deuteronomy dal ruk caang nganak. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak na dawt lai. Mah cathiang te hi tuzing caan ah ka van rel duh hnawhchan te zong kha ka van chim te lai. Tuzing caan ah hin ka khang zan pum ah ka khang la ti khi keimah cu kai ruah natein Bawipa nih a rem lo ti sala ka lungthin ah rami cu zarhpini zing ah mi an tlin cem ni ah hin ECBC ka dawt tuk mi hna ECBC Khrihfabu an tlin cem ni ah khin chim ding khin thinlung khin um kho lo khin a ka tuah tu khi um o Thiang Thlarau fial mi si ko la ka ti caah hin keimah zong zarhpini zing caan ai tet tot tuk na te khin nan van ka theih thiam ca khan tampi kai lawm. Keimah zong tette khan ding hi ka nunnak ah hin a tam tuk na tein tuizing caan ah khin ka khan duh hnawh chanmi te tu kha a tawifiannak te tu khin ka van chim ve lai le nizan ningani ah khan ruah lo piin chum pakhat hrawng ah khan khi khi dam lo phun khi kai ot ṭhan. Kai ot mi khi ka lau, ka chung si kha a vang, ka ṭang he a tur, ka chung thin a lin dih, um awk ka hngal lo le ama zeitin thla kum ha ka ti, thla khi ka cam ko na te khin ka dam lo, ka dam lo le a tin cun ka ti le ka fale pahnih kha siang kai lo le ka pakio sang kio kha ka pakio rak kan la law ka um ning hman lo le ka ti le e ti le avan kan lak le kan um le a dam deuh mi khi ka lo ko na ti khin pathum hrawng hrang ka celh lo, ka kut ke hna hi an hit bantuk khin ka um viar le khi ka lung ka lu hna hi lungfim lo phunpha khin ka um. Zeitin thlama cu ka um ha ka ti a ruah ka thei bak lo le maka kan ka pakio kha sizung ah ka kalpi ta ko, zei si hmanh ah zeitin dek ka um ning hman lo e ka ti le ani second sip kal ding si tik khan e ti le ani kha ai man deuh ti lo. Cucaah cun hi an innpa hi Uchung Jacob pa hi a hei au, a hei au le makhan Jacob Uchung le ka nu Mawi nih, ka nu Mai nu nih an ka zulh, an ka zulh le makhan sizung kha ani mizawn rak tam tuk, mizawn rak tam tuk le kei kha ka ṭhu, ka chung si hi vang khi a chim zia ka thiam lo, nan tuar ve lo ahcun ti khi sele tuni hi khi ka nunnak man a dih ko lai ti phun kum ka ṭang tu a rang takhan ka um, ka celh bak lo le an ka hah ko. Zan le pathum kan kal le paruk le cheu tiang ah an ka au lo, na hmai ah hin patient pasarih pariat an um rih an ka ti peng le minung sinak cun ka lung ha dong pa, zeitin hme sila ka ti mawk te kha ka hngal lo. Cu ahcun a sau ngai cang makhan ka pa le atu ka nau mun ru nih khin Uchung le ka nu Mawi kha an van thlen sau tuk ti kha an ka hahpi cang tikah khin an nih kha an kan lawi tak le takhan kan um. Makhan zong ka sau tuk te kha a kan au lo le ma cu ahcun kei hi Bawipa nih a ka zaangfah hnu hin Bible ca te khi phorhlawt si loin ka kalnak paoh kai kalpi kai kem peng le ka celh ti lo minung sinah ka celh ti lo le waiting room khin khi chikhat te ki it ta la ka ti hna le mah khan an ki ter kit kho lo ka chung si hi vang ka pum hi ke di ai tim ka ṭang hi ke di ai tim Cu ahcun Bible carel ka lung ah ka lungthin ah van ra. Bible ca zong ka rel kho lo. Keu zong ka keu kho lo. Matakhan um le ka nau nu kha zaangfahnak tin Bible ca hong ka rel piak ka ti ka ti le kai kha an ka tlai le mah Bible ca ka rel piak ka ti le atu ka van rel mi hi Isaiah 43 hi mi hi le mi hi a ka rel piak van nolh ṭhan ka ti a ka rel piak ma cun kan tlangtar simi Isaiah 41 hi a ka rel piak ma khan rak ka rel piak ka ti le mi hi voi thum hrawng a rel ah khin Thiang Thlarau nih khuaruahhar ka chunglei rianṭuan le ka fa hong ka au ti bak khi a ra hong ka au ti bak khi a ra le u ka khuaruahhar le nurse te le doctor te kai bochannak sizung ka fuhmi kha a tlau chikhat te che a tlau le aw ka ti le ka pawng kam mi zaw zong kha an tam tuk ma cucun miphun kip caw biaknak zong phun kip caw kan va sela cu mu mizaw le an tam tuk i va au khi cu mizaw khi zong khi hnahnawhnak khi kan pek ko ti khi ka ruah ko natein ka chung hin um awk lo a ka tuah ka kut ke an hit an za dih ka lu hi kek rula ti bang ka um ka ka pum sining ka celh bak ti lo le makha vial ah khan khi Jesuh Khrih Jesuh Khrih min auh ding lawng te kha ka lungthin ah a ra na ka bochan ne lo maw na ka bochan ne lo maw timi lawng te kha a ra ko cu a ra le makha vial ah khan ka celh ti lo le khi doctor hospital sizung chung emergency waiting room ah khin ka au ka au le ka hin laimi a rami an um ve an theih ve ko la ka celh bak ti lo le Jesuh min hi voi na minute zeizah ka au ka thei lo Jesuh Khrih kha ka ril zong chuak viar seh ti bang ka au Bawipa min thangṭhat ko seh ka kut ka ke ai ti ka samh kho lo ka vei kho lo ka pa le ka nau nun cang ka tlaih Jesuh ya na fanu hi mu na ka hmu lo maw ti ka auh ka auh khawhmi hi a dang cu ka chim kho lo natein Jesuh min bak hi ka chim Jesuh ka ti le Jesuh ti lawng ah kai net lo le mirang holh bakin Jesus ti bang ka au ka au le ka au lio theimi nih cun sizung a rami nih khan theih viar ko la sizung ka ril ka chungril zong chuak viar seh tin ka au ka au le makha ka van maka khan ka mit ka kai chim le maka ka van au le maka zon siama mangkuni arthlar ka cham lio i crusade rak tuah lio i ka au mi kha cu phundang au kha si le mah nak hmanh khi a fak deuh la ti tluk ka au ka chungril kha kek viar seh ti bang ka au ka thih zong ka nun zong ah hin Jesuh ka ula le hin cun ka thih zong ah a poi lo ti bak khan ka au ve ka celh ti lo maka ka van au vial ah khan voi zeizah minute zeizah ka au cu ka thei lo natein maka ka van au ka van au bak khan hika zawn Bible Cathiang ti ti thuk na tan tikah na sinah ka um lai harnak nih min an tei lai lo timi Bible cacang khi a ra a ra le o Bawipa kai lawm tuk ka ti maka khan sau tuk te kha ka au ma cu khawh cun ka au khan Bawipa nih sizung chung bak si ko nak khin amah nih khin ka hmur khi a cang zeiti ka chim zong ka thei lo ka pawngmi vialte nurse te le doctor te an hong tli an hong ra dih zei thlet cang an ti ma kha Jesuh min ka au tikah khan hna chet hlah seh ti kha an ti ngam ve lo Bawipa an ṭih caah mu le ma khan an ka kal ta a ṭha ko la ti thla cam le si ti khan ka nau nu nih khan ti hna le an ka kal tak le ma kha Jesuh min ka ti ka van auh bak khan ma kha ka van auh ka mit ka van i chimh bak khin Bawipa hi a ṭha tuk keimah nak doctor te nak zong keimah hi ka bochan deuh seh ka fanu nih hin a lungthin dihlak a ruahnak dihlak le a ṭhawnnak dihlak a ka au taktak maw timi hi Bawipa nih hin hmuhsak rak i duh rak ka duh tin keimah nih cun ka ruah caan saupi cu Bawipa zaangfahnak ka dam cang tin kai ruah na tein nizan ti ni ahcun emergency ka phak ṭhan tikah khan minung lei sinak cun ka khuaruah a har Bawipa ziah ka zawtnak vialte na lak dih cang nain zeitin thla si timi khi ka kal pah zong khin ka lungthin khin ka ruat asina belte Bawipa nih caan rak ka timhpiakmi khi sizung tu ah khan aw a sunparnak kha ti rak lang duh caah khan a si ko caah khan ma cun Jesuh ka van au khawh khan cun hla ka pek Bawipa nih tlang kai lio ah ka cun ZBC hla si lo caah ti ka van sak zong nan khi nan thei lem la lo kan sak tawnmi hla te za ka pek lam cucu ka sa ka sa le ka sak lio ka mit kai chim lio ah cun Dr. Hospital ah khin ti Zeitluk in dah Bawipa nih a ka dawt timi cu khi zei kan ti la vanmi nih a ka umpinak kha Bawipa nih khin a ka hmuhsak. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Mah kan cun mah khan cun ka mit ka van a au le ka hin ka pa le ka nau nu zong an um ve caah khan keimah phuahcopmi khi a si la ti an ruah la ti ka phang tuk. Ka dam viar. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk. Ka dam dih cikcek, ka zeihmanh a fa dak um lo. A hlan nak hmanh ka dam deuh mi ka lo, ka zaang dih cikcek. Bawipa kai lawm tuk ka ti. Le cu cun sau tuk ti kha kan hngah cang tikah khan a ve lo, drip tal i thlaih lolo ko ning law ka ti le amah drip a si kha thlaih ding kha tlawmpal an van ka le cu ahcun drip an ka thlaih kai lawm tuk ve. Lawmhnak ka khat hi ka mitthli tla. Bawipa kai lawm tuk ka ti. Cu lio ahcun ka lungthin khin chim dingmi phuan dingmi tete khi Khrihfabu sin a si zongah aho na cio paoh sin a si zongah a van ra le ka fa keimah zong kha Bawipa nih a ka dawt tuk caah Bawipa nih a ka damter cu mu. Cu ve bantuk hin na dawtmi Khrihfabu siseh, na chimmi Sunday school ti ngakchia tete sinah khin ka lungthin ah dirhmun ka tlaih pah cu bak a ra thluahmah. Bawipa na Pathian hi na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak le na sining dihlak in na dawt lai timi Bible cacang te kha mak ka rel tawnmi kha lawng si loin na lungthin dihlak le na ruahnak dih, na ṭhawnnak dihlak in nan ka auh la ti Bawipa nih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan ka auh la ti Bawipa nih. Nan ka auh ah hin au lai bang au lai lo bang kum ti hlah u ti. Dawtmi nu le pa na ruat hmanh u, keimah bia si lo, Bawipa bia si ca ka chim ngam mi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan ka auh tikah lung awṭawmnak nei hlah u ti, pawngkam zoh hlah u a kan ti Bawipa nih. Cucaah cun tuni caan ah hin dawtmi Khrihfabu vialte fa bik in pa bik tiang nan si ah Bawipa nih khuaruahhar in sizung ah zeitluk in dah ka fanu nih hin a lungthin dihlak in a ka au maw ti kha hmuh rak ka duh caah sizung rak ka phakter mi si. Bawipa min tang si ko seh. A caan caan ah cun sizung kan phak nak ah hin aw nan si cio ko la, dam lo mi cu lungdong an um mi nan um maw? Nan um ko la. Jesuh Khrih kan lungthin tak ten au ve hmanh. Jesuh Khrih nih cun theihpiak lo kan um bak lo. Jesuh Khrih ca au ko usih. Kan lungthin dihlak kan auh mi le kan auh sawsawh mi khi a rak i dang ko. Keimah nih ka teh ve caah ka chim ngam mi si. Cucaah cun tuchun caan ah hin zumtu u le nau nu le pa vialte hna, a rak rami vialte hna, keimah bia si lo, Bawipa bia si. Cucaah cun ka lungthin ah a rami cu Bawipa nih thlacam tikah Jesuh Khrih auh, lungthin dihlak te auh dingmi zong khin na chimh hna la, nan tuah la ti tiang khin ra na tein zarhpini zing si caah hin caan te poah ai det tuk caah khin khi khi tiang tiang khi cu kan va ti lai lo na te hmai le Bawipa nih Thiang Thlarau nih thu kho lo le um kho lo a kan tuah si ahcun kan tuah ṭhan te ko la. Cucaah cun keimah nih nizan ti ni ah ka nunnak bak ah Bawipa nih keimah lawng si loin ka dawtmi hna ka han Khrihfabu ECBC Khrihfabu vialte a fa bik ngam bik tiang Bawipa caah na ki si le kik law law, na lum si le lum law law, a kal lai bang a kal lai lo bang um ti hlah u ti Bawipa nih. A ka bia lai bantuk, a ka au lai bantuk, a ka au lai lo bantuk in um ti hlah u ti. Keimah nun kha khuaruahhar in Bawipa nih Thiang Thlarau nih khan a ka cawnpiak thluahmah mi ka si. Cucaah cun tuzing zong hi ka chim la lo ka ti ko na tein ka chim lo si ahcun Bawipa nih khuaruahhar in ka cungah hin a tlunter dingmi ka thei kho lo. Cucaah cun zaangfah nawl kan duh hna. Bawipa ṭih bu te khan Bawipa lung ka zoh hna usih le kan pawngkam tu kha zoh hna hlah usih. Thiang Thlarau kha sawm hna usih. Mah cun Jesuh Khrih na auh ah hin teh zeitindah na auh ve timi kha Bawipa nih hal hna ti. Thiang Thlarau Jesuh Khrih na auh ah hin teh hawi dawt nang zeitindah na auh ve? Na lungthin dihlak taktak na au maw? Doctor hospital chung ah khan ka au ah khan Bawipa nih ka lungthin teih caah ka chim ngam. Ka ril zong chuak viar seh ka ti. Jesuh Khrih lawnglawng hi ka damnak si kha. Jesuh Khrih lawnglawng kha ka zeizong a si te. Bawipa nih doctor te ka rak fuh hmasa doctor te kha fuhnak cu um ve ko nain Bawipa nih ka thinlung kha hneksak rak ka duh caah a si. Cu ve bantukin tusun caan ah hin u le nau hna Bawipa hi kan kan rak vai vek ko ahcun Jesuh Khrih tong kho ding le amah aw Bawi Jesuh Khrih nih a kan theihpiak ding tak au hna usih. Kan nomi hi Bawipa nih keimah bia a si lo. Bawipa hi a diriam ve maw? Bawipa kan biak ning hi Bawipa a diriam hrim lo. Thangṭhatnak kan pek tikah Bawipa a diriam hrim lo. Kanmah cu Bawipa nih a kan dawt tuk misual mi palh mi lawngte kan si nain Bawipa nih a kan dawt tuk nain hin Bawipa cungah cun kan i lawm tuk nain Bawipa kan cungah ai lawm kho tak ve maw? Ruat cang hna usih. Bawipa hi misual mi palh kan si na zeitik a kan hlaw bal lo, a kan dawt zungzal. Zeitik a kan kaltak bal lo nain Bawipa kan cungah ai lawmmi si ve cang ha maw? Zumtu unau nu le pa vialte hna tuzan caan ah tuzing caan ah hin thinlung dihlak le nunnak dihlak hin ruah caan a cu cang. Lungawṭawmnak nei ti hlah usih. Kei zong hi miral chia bik, biachim zong thiam lo bik ka si ko nain zeidah kai thawh ngam. Bawipa bia si caah Bawipa cu ka ṭih ve. Ka Pathian mi cu thangṭhat si ko seh. Tuzing ka chimmi vialte zong Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Khrihfabu vialte nan lungthin chung zong Bawipa nih khuaruahhar in Thiang Thlarau rian ṭuan seh law Bawi Jesuh Khrih kha lungthin dihlak ruahnak dihlak in a au ngam cangmi si usih. Pawngkam zoh hlah, ṭih hlah. Jesuh Khrih lawnglawng a kan dawtu a si. Cucaah cu Jesuh Khrih lawnglawng ka zoh ko hna usih. ECBC Khrihfabu vialte hruaitu si usih. Haksimi upa bik tiang. Jesuh Khrih kan lungthin kan auh lo ahcun hi ti peng hi kan sala zeitik hmanh kan thlarau nun a ṭhang la lo. Cucaah cun Bawipa nih na ki si le kik law law, na lum si le lum law law, nan ka biak ning hi au lai bantuk au lai le bantuk nan kum mi hi tiah Bawipa khi Bawipa khi kan a lawmhter lomi Khrihfabu kan si la ti hi ka phang tuk ve. Cucaah cu keimah nih nizan ti ni ah khuaruahhar in ka ton ve caah khan tuzing caan ah hin ka chim palh sualmi cun ka ngaithiam law keimah amah bia si ti ruat lo tein Bawipa nih a kan chimhmi si. Bawipa nih khuaruahhar in keimah le kar hlang cang hna seh, ka au cang hna seh, lungawṭawmnak nei ti hna hlah seh, an thil vialte kha keimah sinah ratpi cang hna seh timi kha tuzing caan ah hin kei nih hin ka um khawh ve lo caah hin ka van dir ngamnak si. Cucaah cun zumtu unau nu le pa vialte hna, mino vialte zong si usih, Bawi Jesuh Khrih kha kan lungthin dihlak le kan ruahnak dihlak le kan ṭhawnnak dihlak in na dawt lai tiah Cathiang chung cu um na tein dawt lawng kha Bawipa nih a rak za lo ti rak ka au ti, nan lungthin dihlak nan ruahnak nan ṭhawnnak dihlak rak ka au ti, rak ka daw u, rak ka au, rak ka thangṭhat u ti. Mah kha cucaah ma cu hnu lawng lawng ahcun Bawipa he kan rak lawmhter la. Cucaah cun tuchun caan ah zaangfah nawl kan duhmi hna cu Bawipa hi au ko hna usih. Kan pawngkam minung sinak le soiselnak le veinak zoh hlah usih. Jesuh Khrih lawnglawng zoh chih in karhlangmi Khrihfabu si usih. Jesuh Khrih lawnglawng 2023 ah zoh usih. Na minung hawi ka zoh hlah. Na minung hawi a sining ka zoh hlah. Na minung hawi sining nai compare peng ahcun minung cu kan tlamtling lo. Zeitik mah a tling kho ding zong kan si lo caah hin Jesuh Khrih lawnglawng ka zoh chih buin tuchun caan ah hin ECBC Khrihfabu hi karhlang kho hna usih timi kha a donghnak ah ka chim duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka nei. Macun pakhat te ka chim la lo ka ti ko na tiin Bawipa nih a rem lo ti sala. Mi hi Bible cang hi hospital chung ka rel lio ka rel ka rel lio ah hin se le makha zan ah khan ka mang ah khan atu a thi ciami ka pi kap lian nu hi a rak ra le do ho Bible cang hi Chin Bible cang hi he mi hi kan pek nangmah ca si a ka ti a rak ka pek cu cazual tein cu angkarang te el aral a ka pek le mi hi Isaiah 43 si cu Bawipa mi thangṭhat si ko seh. Bawipa nih khuaruahhar khin a zam mang tiang zong khin liamcia kan nu le hna Bawipa a duhmi theih khin tampi khi mi Bible cacang hin ti Bawipa nih thazaang tampi kha a ka pek ve caah khin nan sinah khin chim lo le phuang lo te khin ka van um kho lo. Cucaah cun tuchun tuzan lei caan ah ka chimmi vialte hi a ṭhami um si cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi ca lakah kai lawm tuk hringhran. Ka chim ka palh sualmi um cun Jesuh Khrih min ka ngaithiam u law ka chimmi vialte hi keimah chimmi si loin Bawipa nih Jesuh Khrih nih ECBC Khrihfabu cu a dawt tuk ve caah tuzing caan hrim ah hin a chim ti bu te khin rak ngaih piak u tiah Bawi Khrih min zaangfah kan nawl hna. Kai lawm tuk. Hramthok thla kan campiaktu praise and worship a kan hruaitu siseh, thawng a kan thanhpiaktu siseh, nauchuak thla kan campiaktu kan pastor cungah siseh, tette a kan khanpiaktu Chinku cungah nan zapi te cungah lunglawmhnak kan nei. Kan tuahsermi vialte hi Bawipa sunparnak caah cang dih ko hna seh. Atu caan cu kan chawn Pathian kan thangṭhatnak salai i chawkhawltu kha hmai ah rak chuak u law cun thangṭhatnak hla kan sakpiaktu Eliezer dawtmi zong kha hmai ah rak chuak u law Baibal carelnak kan ei lai. Mah hnu cun chawkholhnak le thangṭhatnak in kan caan kan peh ṭhan te lai. Cathiang Cathiang ka rel lai. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho tein kan in pekchanh khawh nakhnga caah hin keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah an si? Zeicahtiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekchanhmi kan in pekchanhmi hi nangmah ta lila a si ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu caan cu kan chawn Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Thank. A lianngan i dawtnak velngeihnak khat i kan biakmi kan Pathian Bawipa zarhkhat chung kan um kalnak cio Bawipa ṭuan kawl khawhnak thalazang kan damnak na kan pek caah Bawipa na cung kan i lawm. Bawipa cu chung kan ṭuan kawlmi chungin Bawipa nangmah nih Bawipa na hmaika ah Bawipa nangmah thangṭhat kan rak rat tikah kan van put ṭhan cang. Hi ka chawva hi Bawipa kutput in siseh, Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa bulh ding ca siseh, Bawipa mission ca siseh, Bawipa hi bantuk Bawipa an pu an rak put tikah Bawipa hi bantuk putu vialte pechantu vialte Bawipa pumpak innchungkhar cio cungah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa hi an rak put tikah Bawipa nangmah sinah Bawipa nangmah sin hmuhmi an si ti thei a rak putu vialte hna zong hi Bawipa nang tu thlaw chuah chin lengmang ko hna. Bawipa hi na thlaw na chuah tik hna zongah Bawipa hi bantukin lawmhnak he a khatmi nang tun innchungkhar si tar hram ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Hi bantuk Bawipa hi chaw le va na hmaika kan rak putmi hi Bawipa kan Khrihfabu ca seh Khrih na ram kauhnak ca nang tu nih hmang hram ko tin sinah thla kan cam. Bawipa nang tu nih hmailei zong a bantukin ṭual kawl kho i nangmah sinah a pe kho chinchin lengmang mi Khrihfabu kan si khawhnak lai zong nang tu nih na thiang thlarau lam kan hruai le thlaw kan chuahpiak hram ko tiin na fapa Jesuh Khrih min lawng bochan sinah lunglawm thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Lianngannak le sunparnak in a khatmi ka Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Na dawtnak, na vel a ngan tuk hringhran. Tuzan lei caan, tuchun nan i thiang ni hna zongah ka Pa, na fale hna minung tampi na kan pumh khawmh i nangmah thangṭhatnak caan sunglawi zong na kan pek, na dawtnak thawng a si. Sunpar lingannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Pathian Bawipa, ECBC Khrihfabu chungah hruaitu a simi group department cio in a ummi hna an ca thla kan cam. Ka Pa, nangmah nih hi ECBC Khrihfabu i rian ai a tlaihmi vialte hna hi zeitluk in dah Khrihfabu chung i rian a ṭuanmi hna hi rian ṭha a si zia kha pumpak cio in thinlung ah ka Pa nangmah nih chawn hna law vawlei kan nun chungah rian lian vialte lakah rian ṭha bik a si zia hi hngalhter hna law na bia kan hmuh bangin nawlbia lakah a ngan bikmi cu na nunnak na thazaang dihlak na ṭhawnnak dihlak in na biak lai tiah na kan ti bantukin ka Pa Khrihfabu chungah department kip ah a ummi hna nih aw kan ṭuan khawh lio caan ah tiin thinlung tak te le an thazaang dihlak in hi CBC Khrihfabu caah a ṭuan khomi an si khawh cio nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih an nunnak ah bia chim law an thinlung dihlak in an rian caah tlam a tlingmi an si khawh nakhnga thluachuahnak pe ko hna. Pathian Bawipa cu lawng si lo ECBC Khrihfabu chungin ka pa nangmah nih thluachuah tampi na kan pek. Taksa in rian an ṭuannak kip cio ah thluachuahnak na pek hna, company ṭhaṭha na kan pek, small business zong na kan pek i cuticun ECBC Khrihfabu hi ka pa khuaruahhar in thluachuahnak na kan pek ti hi fiang tein kan hmuh caah na min thiang kan in thangṭhat. Hi vialte hi ka pa na dawtnak a si. Nangmah sunpar liangngannak ding caah kan ṭuan khawhmi vialte hi ka pa nangmah sunpar liangngannak ding caah hmang ko hna usih. Pathian Bawipa cu lawng si lo kan pastor te innchungkhur khar ca zong ah thla kan cam. Nangmah nih ka pa ECBC hruaitu ṭha na kan pek i ka pa member dihlak caah zohchun awk tlak chungkhar an si i nangmah ka pa na sunpar ling a langhtertu an si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih chawn hna law hi member dihlak nih ka pa na bia thlarau rawl a kan hrawmh khotu kan pastor te zong an can khawh nakhnga nangmah nih ka pa lam hruai ko hna. An chungkhur khar nangmah nih thluachuahnak pe hna law ṭhawng chin lengmang in ECBC Khrihfabu caah nang nih thluachuahnak pe ko hna. Pathian Bawipa cu lawng si lo ECBC Khrihfabu chungah ka pa nangmah nih fanu fapa ṭha ṭha na kan pekmi vialte hna ca zong thla kan cam. Nangmah nih ka pa lam na kan hruai i minung nih kan ruah khawh lo pin lei pinah ka pa hika fimthiamnak vawleicung fimthiamnak a san biknak zongah fanu ṭha ṭha zong sianginn an kainak an umpi hna i ka pa thluachuahnak na kan pekmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Hi vialte zong ka pa nangmah umpinak lamhruainak a si i fanu fapa hna nih ka pa an sianginn kainak ah fimnak an hmuh khawhnak hnga Thiang Thlarau nangmah nih umpi hna. An sianginn kainak ah cathiam khawhnak le siasiamah te nawl a ngaimi fanu fapa an si i hi ram chung zongah ka pa zohchun awk tlak in fanu fapa hna siang a kaimi vialte hna nih an nunnak an hman khawhnak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko hna. Pathian Bawipa cu lawng si lo atu lio caan zongah nau a pawimi vialte hna ca zongah thla kan cam. Nangmah nih ka pa kan Khrihfabu chungah fanu fapa cu ro vialte lakah ro sung bik na kan ti bantukin tu lio caan zong nau a pawimi hna nih nau an pawinak ah ka pa zohkhenh piak hna law thlakua chung an pawinak zongah dam le lawm tein nu le pa nih mithmai ṭha he Khrihfabu nih mithmai ṭha he a dong khomi an si khawh cio nakhnga nangmah nih lamhruai hna law umpi ko hna. Pathian Bawipa cu lawng si lo Khrihfabu chungah taksa thlarau a dam lomi vialte hna ca zongah thla kan cam. Ka pa nangmah nih taksa in siseh Damlonak a ngeimi vialte hna na sinah an ra i nangmah sunpar lengnak a langh khawhnak hnga ding caah ka pa hika na na biakinn thiang zongah tette an khaan i damnak tlamtling kan hmu tiah na sinah lawmhnak bia a chim khomi an si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih taksa damnak pe hna. Thlarau zong in ka Pa a dam lomi hna nih nangmah sunpar lengnak an hmuh khawh na hmuh khawh nakhnga ding caah Thlarau in ka Pa damnak pe hna law ka Pa cu lawng si lo atu lio caan zongah kan mino tampi nih na sinah ka Pa sualnak kaltak in na sinah i ngaichin a rak rami tampi zong an um caah na min thiang kan in thangṭhat. Ka Pa a tangmi vialte hna zong na sinah kan rat i na sinah ka Pa nangmah he ai hawikommi ai chawnmi fanu fapa kan si khawh cio nakhnga thlarau damnak taksa damnak zong ka Pa nangmah nih Thiang Thlarau nangmah nih kan chawn law hinak tam chin lengmang nih ka Pa nangmah sunpar lingannak ding caah a ra khomi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan chawn ṭhan ko. Pathian Bawipa cu lawng si lo ECBC Khrihfabu nih mission rian ai tlaihmi hna ca zong ah thla kan cam. Ka pa mission rian ECBC Khrihfabu zong nangmah nih na rak thlahmi hna an dihlak ca thla kan cam. Saza Lalthanzel siseh ka pa minung tampi Uaila siseh Singlian U siseh Puaizawm siseh hi ECBC Khrihfabu nih ka pa an thazaang an neihchiah chawva chungin an chuahmi mission rian cah tiin thinlung tak tein an chuahmi vialte khi khika hmun ah ram thimnak hmun ah an kalnak ah ka pa nangmah nih Thiang Thlarau in chawn hna law zeitluk in dah mission rian hi a lian ngan ti zong an hngalh i nangmah sunpar liannak nangmah an thei lomi hna nih nangmah an in theihnak ca a can khawh nakhnga nangmah tu nih pumpek in a kalmi vialte hna thluachuahnak pe hna law na sunpar liannak langh khawh chinchin nak nang nih lamhruai ko hna. Hi ECBC Khrihfabu zong nih ka pa pumpak cio an nunnak ah an neihchiah chawva an siseh an caan an pekmi vialte zong hi nangmah sunpar liannak caah si ko seh. Pathian Bawipa cu lawng si lo ICBM in kan neihmi hna ICBM nih rian a ṭuantu hna ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah tu nih hi ICBM rian an ṭuannak ah mission rian an ṭuannak ah hlawhtlinnak tlamtlinnak kan ram an ṭuannak vialte zongah pe hna law cuticun na ram a kauh chin i na pennak a kauh chinchinnak ding caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Pathian Bawipa cu lawng si lo kan ram ca, ca zongah thla kan cam. Lai miphun dihlak ca zongah thla kan cam. Nangmah tu nih Lai miphun zong vawleicung kilkil li chungah na kan chiah hi zong hi ka pa nangmah palen ning nangmah lamhruainak a si ti hi fiang tein kan hmuh caah na min thiang kan in thangṭhat. Pathian Bawipa nangmah tu nih pumpak cio an nunnak ah Thiang Thlarau chawn hna law zeitluk in dah an umnak kan umnak kip cio ah nangmah he ai chawnmi na sal ṭha an si khawh cio nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih umpi hna. Vawleicung khuazakip zongah na pennak thawngṭha a chim khomi Lai miphun kan si khawh nakhnga zong nang nih lam kan hruai law kan nunnak kip cio ah thluachuahnak kan pe ko. Pathian Bawipa kan i lawm tuk tuzing caan ah kei na salpa zong tlamtlin lo piin ka pa hi Khrihfabu caah siseh miphun ram caah siseh kan aunak vialte hi ka pa a tak in thluachuahnak na ka pek ti ka zumh caah na min thiang kan thangṭhat. Hi bia vialte hi lawmhnak biachim buin Jesuh Khrih min thla cam pa Pathian. Amen. Pathian ṭihzahnak he kan dihlak tein kan dir hna lai. Tuzing ca tuzing ka i kan rel dingmi Baibal cacang cu Thessalon kuat khat dal hnihnak cang 17nak in cang 20nak tiang a si lai. A tlangpi Paul nih tlawn ṭhan a duh hna. U le nau hna, kan lung cu kan i theih lo nain Kan pum in tlawmpal kan i ṭhen tik hna khin kan ngai ngaingai i nanmah hmuh ṭhan kha kan duh hringhran. Nanmah nak hlawn hna i ka duh i keimah Paul zong hi nanmah tlawn ṭhan cu kaa tim lengmang ve. Asinain Satan nih a ka onh lo. A ngaingai ti ahcun midang ahohmanh si loin nanmah hrimhrim hi kan Bawipa Jesuh a rat tik i a hmurka i a dir kan ca i ruahchannak le lawmhnak le thangṭhatnak cu nan si lai. Nanmah cu kan hmangaih hna le kan i lawmhnak nan si taktak ko. A cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak. Harnak Bawipa nih a tei i lam. Caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Minung tampi tuchun caan ah amah thangṭhat kho dingin nan rak chuak kho i kan i lawm ti te kha hmasa van chim ta ka duh. Keimah zong tuchun caan ah thawngṭha chim kho dingin caan ning ka pek caah kai lawm ti te kha van nolh ṭhan ka duhmi si. Hika kan tlangval le Jimmy le Van Duh Sang zaangfah te kan dir piak u. Kan van dong ve ta hna lai. Se khika khual in rak kan pumhpitu an um i kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duh. Nan khual lam ah tlangval si ko hmanh u law biakinn phak khawh hi a biapi taktak mi si. Na kan pumhpi caah kan i lawm ti te kha van langhter ka duhmi si. Kan mino hna ni zan ah CND Lai miphun pani sunglawi tein na kan tuahpi nan ba ngaingai lai. Atu zong mipi zong nan ba ngai ti kha kan van hmuh hna. I sihmanhsehlaw hla dawh taktak in na kan remhpiak caah kan i lawm. Hika ah caan neitu kan dihlak si u sih. Hika ah ra khomi nan dihlak, online kan zohtu kan dihlak Bawipa nih thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. I tuzan lei kan dihlak i ruahṭi ding i kai thimmi Baibal cacang Rom dal khatnak 16nak te ka van rel lai i a dang ka van rel chap tete ko hna lai ti kha van chim ta ka duh. Kan dihlak in hika kan dihlak caah kai thimmi Baibal cacang Rom dal khatnak 16nak thawngṭha hi ka zahpi lo. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a hung si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he a remtermi cu an nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan February a zarh thumnak tiang nangmah nih lam na kan hruai, nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Maw Bawipa, tuchun caan ah hi kei na salpa zong na bia chim dingin maw Bawipa ka dir cang. Ka hmur ka kak lei ka dang nih maw Bawipa a tlinh lai lo sihmanhsehlaw nangmah nih ka bawm in tuchun caan ah ka chim dingmi na thawngṭha siseh, a ngaitu hna kan karlak ah palai ṭha rak cang law maw Bawipa, kan chim khawh i kan ngaih khawh i thlarau thazaang kan pe khotu thawngṭha can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. I tuchun caan ah van chim ka duhmi cu thawngṭha hi a zummi vialte hna caah cun khamhnak hmual a si ko ti te kha tlangtar bantukin van chim ka duhmi si. Thawngṭha kan ti caan a um lai i Pathian kong, Pathian a sinak kong kha kan chim caan a um lai ti kha van langhter ka duh. I Rom khua i a ummi Rom khuami hna Paul nih ca a kuat tik hna ah cu ca a kuatmi hna ahcun a chimmi cu zeidah a si ti ahcun zumhnak thawngin a hramthawk in a donghnak tiang hi nan zumhnak si ko seh tiah a ti. Tuchun caan ah zumtu Khrihfa kan si i cu kan zumhnak cu a zei in dah ai thawk ding a si ti ahcun a hramthawk in ai thawk i a donghnak tiang a si. A donghnak tiang si awk a si. A laiva ah vaivuanh ding kha hi Paul nih hin Rom khuami hna a kuatmi hna si loin tuchun caan ah nang le kei zumtu hna zong hi Kan zumhmi hi aho a si kha kan hngalh i kan zumhnak hi a hram thawk in a lai in a dongh tiang kan thih hlan lo hi kan i tlaih peng ding khi Paul nih Rom khuami hna thazaang a pek bantukin tuchun caan ah zumtu hna zong hi thazaang a kan pekmi si. Tuchun caan ah nang le kei Laimi hi zumtu kan si kan ti i thil pakhat khat um taktak sehlaw van chuak taktak sehlaw na zumhnak ka zumhnak hi ong kan ṭhet tak sehlaw atu ning te kan si ahcun a pilmi tampi kan um lai dah tiah zumhnak ka nei. A luancia kum li kum nga ah news ah ka relmi zeidah si ti ahcun Iraq ah Iraq i a rak cangmi thil cu zeidah a si ti ahcun Iraq lei khi Muslim ram a si nain zumtu tampi an um. Cu zumtu tampi cu zei nih dah hneksaknak an pek hna ti ahcun anmah rammi cozah nih zumtu hna cu an, an serhsat hna i thahnawn an timh hna i asinain harsatnak an pek ko hna nain cu harsatnak an pekmi hna cu an zumhnak a fehnak ah an zumhnak a ṭhawnnak le a feh deuh chinchinnak ah an hman ti kha a lang. An i pe deuhdeuh, hmai ah an fong deuhdeuh, hmai ah an fong deuhdeuh i cu hmai an fon deuh bantukin atu nang le kei zumtu hna zong hi Tuchun ni bantuk si loin hmailei ah nang le kei nih kan zumhnak hi hmai ah fonpi i fek deuh in thuk deuh in kar kan hlanpi hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cucu zeidah a kan bawmtu a si lai ti ahcun atu kan caan ah a cang cuahmahmi atu a cang cuahmahmi kan pawngte ummi kan theih a kal cu kan va kal rih lo nain Asbury University ah atu hi revival a chuak i cu revival a chuakmi nih cun micheu nih caan van ṭialmi ah kan hmuhmi Hi nih hin USA a ṭhanphawkter lai i zumtu hna kan caah thazaang a si lai tiah micheu nih an ti. Cucaah cun revival kan ti tikah cu revival cu Thiang Thlarau rianṭuannak a si i Joel ah kan hmu i cu Joel cu prophet Joel ah kan hmu i Prophet Joel dal hnihnak 28 29 30 ah kan hmu i Thiang Thlarau a rat ṭhan tikah cun Thiang, Thiang Thlarau nan cung i a phak tikah cun tiah prophet nih prophet Kain a rak chim i cu a rak chimmi cu khoika ah dah a tlin ti ahcun lamkaltu biakam thar ah a tlinnak kha a si. Cu a tlinnak cu lamkaltu dal hnihnak ah Pentecost ni ah Thiang Thlarau a rak ṭum i cu Thiang Thlarau cu zei he dah ai lawh ti ahcun lei bantuk tein mi cungah ai fu i ti. Cu Thiang Thlarau nan cung i a tlun ahcun ṭhawnnak nan hmu lai i nan zumhnak kha a fek lai i a pil deuh lai i a thuk deuh lai i Cu ahcun atu nai ah Chingku nih tette van khan bantuk ka si. Kei cu miralchia ngai ka si a ti. Sihmanhsehlaw Pathian thawngin tuchun ni ka dir ngam a ti. Ka chim duhmi cu Thiang Thlarau nih kan cung i a tlun a si ahcun nang le kei ngamh lomi zong kha kan ngamh lai i kan zumh khawh lomi zong kha kan zumh deuhnak ding kha tuchun caan ah a kan cawnpiakmi si. Hi a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu nizan ah CND Chin Myuta nih kan tuah i Kawl holh ka van tel i Chin miphun ni kan tuah i kan angki dawh taktak in kan ei hna. Kan thilthuam dawh taktak in kan ei hna. Tuchun ah cun kha vialte kha ka. kan van hlonh dih hna i micheu nih cun nan van ei i kan miphun sinak te kha kan van langhter hna i kha kan miphun sinak kha kan zumhnak a fehnak le kan miphun sinak hi atu chu caan ah nizan ah kan Lai miphun kan Chin miphun sinak kan langhter i zeitiang dah khakha kan langhter khawh te lai. A caan ahcun kan Lai miphun sinak kan angki hna hi Kawlram kan um lio ah a caan ahcun hi kan angki eih hmanh hi kan ngamh lo caan a um. Zeiruangah ti ahcun a Laimi hmen si ko hi ti khi Kawl nih a kan ti lai kha phan a um ngaingai. Asinain Pathian a ṭha i tuchun caan ah nang le kei nih kan Lai miphun thuam a simi Lai angki zong kha kan i hruk duh deuhdeuh i a man a fak deuhdeuh i kan cawisat deuhdeuh bantukin nang le kei nih kan zumhnak zongah hin thuk deuh le kau deuh le fel deuh in hmailei kar kan hlan khawh hi Pathian nih a kan timhpiakmi si. Cucu a zummi vialte hna caah cun khamhnak hmual a si ti tuchun caan ah nang le kei nih hika kan zumhnak kha thuk deuh in kan kar hlanpi i kan pil deuh i cucu kan a zum lomi hna caah khamh a si liomi hna caah cun hihi thawngṭha hi hmual a si ko ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Hi tuchun caan ah kan biakmi kan Pathian kan zumhmi hi a min hi a phunphun in a lang i cucu a phunphun i a langhnak cu zeidah a si ti ahcun kan zumhnak hi kan thinlung chungah lungphun bantukin kan i chiah khawh nakhnga tuchun ah a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. Cucu khoika ah dah kan hmuh khawh ti ahcun hika Exodus 15 26nak ah kan hmuhmi cu nan Pathian kha nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi cungah a tlung ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu an damtertu hna Bawipa ka si, a ti. An damtertu hna Bawipa ka si. Hika Mirang nih a timi cu the Lord our healer tiah a ti. Mirang in hika kan van chim a si ahcun kan van rel a si ahcun saying if you will diligently listen to the voice of the Lord of God and do that which is right in his eye and give ear to the commandment and keep all his statutes. I will put none of the disease on you that I put on the Egyptian, for I am the Lord your healer. I am the Lord your healer, healer ti cu kan theih lengmang mi cu zeidah a si ti ahcun cu Egypt mi hna sin i a tlunter ka tluntermi zawtnak rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Zei ruangah dah ka tlunter lai lo ti ahcun hika ah nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh i ka phunglam kha nan tuah ahcun Izipt ram ah a rak tlungmi rai ka tlunter lai lo a ti. Cu rai ka tlunter lai lo tiah a timi cu hi Pathian nih a timi cucu zei biafang dah a hman ti ahcun Jehovah Rapha ti. Jehovah Rapha ti cu an damtertu hna Pathian ka si a ti. Tuchun caan ah kan zumhnak ah hin nang le kei hi zeidah kan chin a si ti kha tuchun caan ah van tuak hna u sih law. Hi healer kan ti tikah damtertu kan ti tikah Minung kan dam khawhnak dingah zeidah a hau? Taksa in a zawmi nih dam kan hau. Thlarau in a zawmi nih dam kan hau. Zumhnak kan neihmi kha kan dam khawhnak ding caah cun Pathian nih Izipt mi hna, Israel mi hna sinah a langhtermi cu I am the Lord your healer tiah a ti. Kei cu an damtertu hna Pathian ka si a ti. Tuchun ah nang le kei zumtu hna taksa in kan dam ve maw? Thlarau in teh kan dam ve maw ti kha van i hal hna ka duhmi si. Taksa in atu hi kan zaw ngaingai tiah ruahchannak ka nei. Cu taksa i kan zawtnak cu khattelei kam ah van chim a si ahcun atu kan miphunpi nih kan tuar cuahmahmi kan ram ah kan tuar cuahmahmi hi zei ruangah dah a si ti hi hal lo awk a ṭha lo. Kan zaw ngaingai, kan zaw ngaingai. Thlarau ah dam hmasat i cu hnu ah taksa kan dam lai tiah a timi zong kan um men lai. Asinain tuchun ah kan ram ah taksa in a zawmi hi tampi kan um i cu taksa i a zawmi kan rai hi tuchun ah kan theih bantukin cu kan damnak ding ah cun nang le kei hika ah Pathian nih Israel mi hna bia a kamh bantukin ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh ahcun cu Pathian nih tuah u a kan timi tuchun caan ah kan Khrihfabu ah siseh kan innchungkhar ah siseh pumpak kan nunnak ah hin Pathian a nawl kha kan ngaih i Pathian a duhmi kha kan tuah a si ahcun cucu Pathian nih nan sinah ka tlunter dingmi Izipt mi hna sin i ka tlunter dingmi kha ka tlunter lai lo a ti. Cu Pathian nih a kan kamhmi tuah u law ka nawl ngai u law tiah a kan ti lengmangmi nang le kei nih tuchun ah kan tuah ve maw? Kan tuah caan hi a cu ve cang ti kha van van chim ka duhmi si. Cu kan tuah i Pathian nawl kan ngaih a si ahcun Pathian nih tuah u a kan timi kan tuah a si ahcun kan cungah a tlung dingmi rai ral kan ti lai cu cu chungin cun a kan luatter lai i a kan damtertu cu kan biakmi kan Pathian si Jehovah Rapha Pathian a si Bawipa min thangṭha si ko seh cu kan tuah dingmi ahcun taksa lei kam in van chim ning law kan miphun kan luat khawhnak ding le kan dam khawhnak dingah nangmah nai tel a hau keimah kai tel a hau ti kha van chim ka duhmi si. Cucu kan ruahnak ah si lai i kan thlacamnak ah si lai i kan pekchanhnak zongah nang le kei nih kan i tel a hau ti kha van chim ka duhmi si. Cucu Pathian nih tuah u tiah a kan fialmi cucu a si. Cu kan tuah a si ahcun kan ram a dam lai i cu kan ram a dam lawng si loin nang le kei nih kan zumhnak ah thuk deuh in kar kan hlan khawhnak dingah lam a kan hmuhsaktu si. Hi thawngpang kan theih bantukin kan Laitlang ah tu hi Pathian an bia kho ti lo. Ka hrom fak ngai le van ka ruat thiam law. Atu kan Laitlang ah pumhnak an nei kho ti lo i Pathian biaknak caan zong an nei kho ti lo. Cu ve bantukin tuni ah nang le kei nih ramdang i a ummi Laimi hna, Chinmi hna nih kan ram a dam khawhnak ding le kan miphun kan dam khawhnak ding ahcun Pathian nawl ngai hna u sih law. Pathian nih a ding a timi nang le kei nih kan tuah hi Pathian nih a duhmi si. Cucu Pathian Cucu Pathian duhnak a si ti kha tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Cu kan tuah i Pathian nih ai tinhmi cu Izipt ram i ka chuahter dingmi, Izipt ram i ka tlunter dingmi rai khan nan luat nakhnga le nan dam nakhnga ka nawl hi ngai u tiah a kan ti. Tucaah cun tuchun caan ah zumtu a simi nu le pa u le nau hna, nang le kei nih tuchun ah Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi cucu a nawl ngaih le a ding tiah Pathian nih a timi kha nang le kei nih kan tuah ahcun kan ram a dam lai ti te kha van langhter ka duhmi si. Kan cungah a tlung cuahmahmi rai nang le kei nih kan dam khawh nakhnga cu thil cu tuah i zuam hna u sih ti kha a pakhatnak ah van sawm hna ka duhmi si. I cu ve bantukin a pahnihnak ah kan biakmi kan Pathian nih a kan timi cu kan zumhnak hi kan thinlung chungah camter hna u sih law fek tein Pathian kha kan i tlaihchan a si ahcun cu kan i tlaihchannak ding ahcun hika Bible cacang kan hmuhmi Exodus 17nak relnak 15nak ah Moses nih biakṭheng pakhat a ser i a min ah Bawipa cu ka hmelchunhnak puanzar a si tiah a ti. Tuchun caan ah nang le kei Pathian kan bia, Pathian kan zum, Pathian ah zumhnak kan nei tiah kan ti ko nain tuchun caan ah na lung catlap ah hin hi hmelchunhnak nang le kei nih Pathian hi kan nei tak maw ti kha van i hal hna ka duhmi si. Cucu Moses nih biakṭheng pakhat a ser i cu a min cu hmelchunhnak puanzar tiah a ti i Mirang nih cun zeidah hi theological word in cun zeidah a chim duhmi si ti ahcun cucu Jehovah Nisi tiah a ti i Jehovah Nisi timi cu hmelchunhnak puanzar ti kha a si. Khattelei kam Mirang nih a van chim ṭhanmi cu The Lord is my banner tiah a ti i banner kan ti tawnmi cu training kan neih caan ah cun hika Satan kan ṭhu tawnmi signboard bantuk poster bantuk notice kan tuahmi bantuk khi si. A bikin kan theih khawhnak ding ah cun zeidah ka van chim duh ti ahcun kanmah biakinn ah lungphun kan tuah i cu zong cu banner pakhat ah a si. Kan senior pastor tleicia kha hika Khrihfabu nih a lung nan phun piak i hi a lungphun hi vawlei a dongh hlan lo a nung ding si, a tang ding si. Cu ve bantukin kan zumhnak kha kan miphun a si ah kan zumhnak kha zumtu kan sinak kha kan thinlung ah hin hmelchunhnak puanzar ah kan chiah i cucu Pathian nih a kan duhpiakmi kan zumh ko ti kha kan kaa lawng si loin kan thinlung chungah hin nang le kei nih bunh hna u sih ti kha tuchun caan ah Pathian nih a kan fialmi si. Moses sinah biakṭheng pakhat a ser i a min ah hmelchunhnak puanzar a ti. Cu hmelchunhnak puanzar tiah a chim duhmi cu nang le kei nih hin kan biakmi kan Pathian cu kan biak ko kan ti nain kan zumh ko kan ti nain a caan ahcun cu puanzar kan ti lai maw cun lungphun kan ti lai maw cu kan zumhnak bantuk kan thinlung chungah chia lem loin a vaivuanmi tampi kan umnak kha hika a langhtermi si. Cucaah cun the Lord our banner tiah a ti i cu kan biakmi kan Pathian hi kan thinlung chungah banner bantukin kan chiah peng a si ahcun kan Pathian hi khoika kan kalnak zongah a tlau ti lai lo. Nizan Lai miphun ni ah hika kan chairman nih nan theihmi Korea pa kha van ratpi. Hika biakinn chungah kan i chawn i a timi cu kannih cu kum 50 le kum riat kan Khrihfabu hi si cang ti. Asinain nanmah nakin kan hme deuh e ti. 500 600 lawng kan si. Kan kum a hong tam deuhdeuh. Atu Korea mi hika biakinn cu kan van sa ve ko. Kan zum ve ko nain kum a van sau deuhdeuh a sau deuhdeuh i kan tlawm deuhdeuh e ti. A hlan ah cun kan tam ngai ko nain kan tlawm deuhdeuh cang a ti. Ka chim duhmi cu kannih Laimi zumtu hna zong Pathian kan zumhnak ah hin kan thinlung ah hi Pathian kan zumhnak hi hmelchunhnak puanzar bantukin banner bantukin kan thinlung chungah kan i chiah lo a si ahcun a nungmi Pathian hi kan i chiah lo a si ahcun kan tar lo a si ahcun ni ni khat khat ah kan thlau te lai. Tahchunhnak nizan ah Lai miphun ni kan tuah i Lai miphun ni kan tuahnak cu hmelchunhnak tam ngai kan langhter ko. Asinain zei can dah kan tuahter lai i hi Lai miphun ni a si caan lawng ah maw hi hmelchunhnak hi kan langhter lai i kan miphun sinak kha nifatin in kan langhter ding khi cu bantuk cu hika ah kan zumhnak zong hi kan langhter ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucu Jehovah Nisi tiah a kan ti lengmangmi, a kan chimh lengmangmi, nan caah hika hmelchunhnak a si ti lengmangmi cu nizan kan tuahmi bantuk ka si. Kan zumhnak hmelchunhnak, kan thinlung catlap ah hin hi lungphun bantukin ai phun zungzal i kan zumhnak hi kan biakmi kan Pathian cu hi a nungmi Pathian si ti kha nifatin in kan langhter hi nang le kei nih cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si. Moses nih biakṭheng a ser i a min ah hmelchunhnak puanzar a ti. Pathian thangṭhatnak a ti. Nang le kei nih hin biakinn chung lawngah thangṭhat si loin khoika kan kalnak paoh ah hin kan biakmi kan Pathian hi thangṭhat hna u sih, bia hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Biakinn chungah cun Pathian kan thangṭhat ngai. Biakinn chungah cun kan i nuam ngai ko. A caan ah cun music mu music a van um i hika projector nih ṭha tein a kan kahpiak i a media hna nih music worshipper a caan ah cun kan si caan tampi. Projector a um lo ahcun hla kan sa kho bak ti lo. Music a um lo ahcun hla kan sa kho bak ti lo. Guitar lawng hna in cun kan huam bak ti lo tu hi. Praise and worship um lo ahcun kan huam huaha ti lo. Pathian biak hi kan huam ti lo. Kan thinlung ah hin cu lungtlap bantuk cun hmelchunhnak kan biakmi kan Pathian hi a nungmi Pathian a si ti kha kan thinlung ah zumhnak in kan i tlangtar hi kan tarmi hi Jehovah Nisi ti kha chim duhmi a si. Kan thinlung ah hi kan biakmi kan Pathian hi um camcin sehlaw lungphun bantukin a zungzal tiang a hramthawk in a la in dongh tiang nang le kei nih kan zumhnak hi cucu tuchun caan ah um camcin seh ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. A pathumnak ah hika kan rel lengmangmi kan rel lengmangmi Salm 23nak ah Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si tiah kan hmuh. Bawipa cu kan Lai caah Bawipa cu tuukhal bantukin tiah a si nain Mirang ah cun the Lord is my shepherd tiah a ti. Cucu Bawipa cu tuukhal ṭha a si ti kha a langhter i Cucaah cun kan biakmi kan Pathian hi tuukhal ṭha a sinak hi hika kan hmuhmi cu hika theological word in zeitindah a langhter ṭhan ti ahcun Jehovah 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 ra ah tiah a langhter i Bawipa cu ka tukhal ṭha a si tiah a ti. Tuchun caan ah nang le kei kan Khrihfabu hi hika minung tlawmte minung 30 40 kuakap nih kum 2008 kum kua ah an rak dir i cu chungah cun Pathian nih a rak umpi hna i lam a rak hruai hna i tuchun kum 2009 in kum 2023 ah minung 1000 le kan secretary nih report a kan peknak ah 1000 le minung pahra kan si. Tuchun ah member thla kan camhmi hna he kan hrin deuhdeuh lai i a hika ah CBC USA ah khan report kan tuah i cu ahcun kan OS nih a timi cu thongkhat le leng nan si tlawmpal ah nan van hrin lai i nau nan van neih lai i nan tam thluahmah ko lai i thongkhat le 20 zong in ṭial ding si ko tiah a ti. Cucu zumhnak zong cu a va si ve ko. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuchun caan ah Jehovah ra ah tiah kan timi kan biakmi kan Pathian nih hin hi Khrihfabu hi lam a hruai i tuchun ah kum 14 chung Bawipa nih lam a hruai i micheu kan dihlak kan zoh a si ahcun mi tampi kan dihlak kan zoh a si ahcun Laitlang in Malaysia in Guam in India in lam a kan hruai i cu ram hnihnak in ram thumnak ah USA ah ram lam a kan hruai i kan biakmi kan Pathian hi kan tukhal taktak cu a si i cucu kan tukhal ṭha a sinak hi tuchun caan ah kan biakmi kan Pathian hi Jehovah ra ah Pathian taktak a sinak hi a lang i cu Jehovah Pathian Jehovah ra ah Pathian a sinak hi tuchun caan ah nang le kei nih kan thei i lam a kan hruaitu a kan hmuhsaktu a kan umpitu ti kha kan theih si ahcun tuchun caan ah a hmasa ah kan zumhnak hmete hmanh sehlaw atu ah hin kan zumhnak van nganter van ṭhanter lo awk a ṭha lo. A dih dongh tiang kan biakmi kan Pathian Bawi Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang kan nunnak a dih dongh tiang hi nang le kei nih kan zumhnak hi kan ṭhanter i a dih dongh tiang kan zumh i kan i tlaihchan hi tlaihchan lo awk a si lo ti kha van langhter ka duhmi si. Kan biakmi kan Pathian cu kan tukhal ṭha taktak a si. A kan umpitu taktak a si. Lam a kan hruaitu taktak a si. Van tuak u law kan biakmi kan Pathian um hlah sehlaw Jehovah ra ah taktak hi si hlah sehlaw a kan umpitu taktak a kan hruaitu taktak kan tukhal ṭha taktak si hlah sehlaw nang le kei zeidah kan lawh hnga tu chun caan ah kan theih lonak hmunhma holh kan thiam lonak hmunhma ah tuchun caan ah lam a kan hruai i minung pakhat kan lahkhah hi van tuak u law nazi pakhat ah 20 30 a hmumi zong kan um cu. Cu tluk bak cun dakaw Pathian nih hin lam a kan hruai i cu lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hi Jehovah ra ah taktak cu a si ko ti kha van langhter ka duhmi si. Cu kan tukhal ṭha cu nang le kei nih kan thinlung catlap ah hmelchunhnak ah i chiah hna u sih law cu hmelchunhnak kan i chiahmi zumhnak nih cun nang le kei nih Pathian nawl kha kan ngaih i hihi tuah u tiah a kan timi kan tuah i a nawl kan ngaih si ahcun nang le kei kan nunnak ah kan taksa thlarau ah damnak a kan petu Pathian taktak cu a si ko ti kha van langhter ka duhmi si. A donghnak ah pakhat van chim ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Jeremiah 23 paruknak ah kan hmuhmi cu amah chan ahcun Judah cu him tein khua a sa lai i Israel cu hnahnawh hnahnok lo tein a um lai. Amah min cu Bawipa amah min cu Bawipa cu kan dinnak a si kan dinnak a si ti a si lai. Cu Bawipa kan biakmi kan Pathian, Kan zumhmi Pathian cu nang le kei caah kan dinfelnak Pathian a si. Kan dinfelnak. Cucu hika theological word in zeitindah kan hmuh ti ahcun Jehovah Sikenu tiah an ti. The Lord our righteousness tiah a ti. Kan dinfelnak, nang le kei kan dinfelnak, cu kan dinfelnak cu Jesuh Khrih thawng lawng in a si. Kan biakmi kan Pathian, a nungmi Pathian thawng lawng in, Jesuh Khrih thawng lawng in dinfelnak righteousness hi nang le kei nih kan hmuh khawhnak a si. Jesuh Khrih kha kan zumhnak in kan hramthawk in a lai in a dongh tiang Jesuh Khrih cu ka khamhtu le bawi ah ai chia i a zum pengmi ai tlaih pengmi kan si si ahcun nang le kei kan nunnak ah hin zeidah a um ti ahcun kan nunnak lamthluan ah dinfelnak kan nunnak lamthluan ah hin ṭhatlonak tuah si loin dinfelnak in khua a sami hi nang le kei kan si lai. Cucu Pathian thawng in a si. Kanmah tuahser khawhnak in si loin Pathian thawng in a si ti kha van langhter ka duhmi si. Kan biakmi kan Pathian nih minung cu a sual a palhmi kan si, a ding lomi kan si, a palh cuahmahmi kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin cun Jesuh lawngah hin Pa Pathian nih a hmuh tikah nang le kei dinfelnak hi kan conak a si. Tahchunhnak van chim ka duhmi cu Moses nih Israel mi hna Egypt ram in luatnak chanchuah dingin a chanchuah lio hna ah Egypt ram ah cun minung cu an tampi. Cu an tam tuk lio ah cun zeitindah Israel mi hna hi ka ṭhen hna lai i ka lak hna lai i tiah a ti lio ah zeitindah hika Israel mi hna kha a thim hna ti ahcun tuufa a thahter hna i tuu kha that u law an innkaba ah khan na neh hna lai i cu thi ai nehmi paoh cu luatnak ka pek hna lai tiah Pathian nih a ti. Tuufa cu an thah i Israel mi paoh cu an innkaba ah khan tuu thi kha a neh hna i cu thi ai nehmi innchungkhar ah khan mi zeidah an um ti ahcun innchungkhar ah a caan ahcun ai si ai vuami zong an um ko lai, miṭha zong an um ko lai, a dingfel lomi zong an um ko lai nain asinain zeidah Pathian nih a hmuh ti ahcun Pathian vancungmi nih zeidah a hmuh ti ahcun cu tu thi ai nehmi innka te a hmuhnak thawngin cu a chungah a ummi a dingfel lo zong a sual a palhmi zong luatnak a pek bantukin nang le kei tu chun caan ah dinfelnak kan hmuh khawhnak ding the Lord is Jehovah Sikenu tiah kan nunnak ah kan langh khawhnak hnga dinfelnak kan hmuh khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih hi nang le kei nih kan zumhmi cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin cun nang le kei Pathian mithmuh ahcun a dinfelnak a dingfelmi kan si ti kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun a dingfelmi kan si i cu dinfelnak a ṭan i dinfelnak i kar a hlang i kan nunnak ah zumhnak in kan thinlung ah hi Pathian cu a nungmi Pathian si tiah kan nunnak ah Jehovah Nisi Pathian nang le kei nih kan i chiah i cu Jehovah Nisi Pathian nih cun nang le kei cu a kan hruai i lam a kan hmuhsak i cu lam a kan hmuhsakmi cu Jehovah ra ah Pathian lam a kan hmuhsaktu a kan hruaitu kan tukhal ṭha a sinak hi tuchun caan ah langhter hna u sih law cu kan langhternak nih cun nang le kei Pathian a nungmi Pathian cu Pathian i a kan kamhmi a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha ṭha tein nan ngaih i ka nawl nan ngaih a si ahcun nan ram ka damter lai. Keimah cu Jehovah Rapha Pathian ka si tiah a kan ti. Cu Jehovah Rapha Pathian a dammi taksa thinlung ah thlarau a dammi kan si ahcun tuchun caan ah kan zumhnak hi a dongh tiang zum hna u sih law cu kan zumhmi cu kan zumhmi vialte caah cun tuchun caan ah kan fa kan nau le caah hin khamh liomi cuahmah caah cun cu kan thawngṭha cu hmual a nei ko lai ti te kha tucu an lei ah kan i ruah khawh tawk siseh law kan i ruahmi Pathian bia kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Tuchun ni caan ah cung in siseh, tang in siseh, caan a kan hmanpiaktu le Pathian a thangṭhattu nan dihlak cungah siseh, online in a rak i pumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing ah CECCM ah te nih hla thinlung tak tein hla an van remh cu kai lunghmuih kho taktak si. Kan thinlung tak tein Pathian kan thangṭhat ahcun mikip kan thinlung ah hin a rak nung, a rak cawlcang ti te kha van chim ka duh. Pathian nih hin kanmah le kan khap tawk te hin rian a kan pek. Cucaah cun Pathian hi kan tuah khawh lo dingmi rian a kan fial lo, kan tuah khawh tawk te kha rian a kan fial ko caah khan kanmah le kan rian cio te khan thinlung tak tein Bawipa hi thangṭhat ko hna usih, Bawipa rian hi ṭuan ko hna usih ti zong kha sawm kan duh hna. CCCM ah te zong hmailei ah Bawipa nih a sunparnak ding caah in hmang chin ko hna seh. Praise and worship a kan hruaitu, a kan sakpiaktu siseh, hika hin church choir zarhchiar te hla kan remhpiaktu kan mino hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan re a thei, nan tha a ba tuk ko na tein zarhkhat hmanh hrelh lo tein cat lo tein Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah i Pathian nan thangṭhatmi kan hmuh tikah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih a sunparnak ding caah in hmang chin ko hna seh. Tuzingka caan ah thawngṭha kan theihmi kan pastor nih zumhnak thawngin thiamcoter kan si, zumhnak thawngin a dingfelmi kan si tiah thawngṭha kan theihmi a tak in kan nunpi khawh nakhnga Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pe piak ko seh. Pathian nih nunnak damnak kan pe seh law rianṭuantu nih rianṭuanmi nih rian kan ṭuannak ah siseh, siangkaimi nih siang kan kainak siseh, zarhkhat chung kan um kan kalnak cio ah Pathian nih nunnak damnak kan pe seh, thla zong cam cio hna usih. Hmaizarh caan zong ah atu bantukin amah Pathian thangṭhatnak hmun te hin i tong ṭhan ding kan sawm hna. Cucun tlawmpal te van chim ka duhmi cu a liamcia caan December thla ni 20 hrawng ah khan keimah kha ka dam lo, ka tharhi a fak i ah minung sinak cun ka lung hi a dong taktak si. Atu bantukin pulpit cung ka dir kho te lai timi hi ruahchannak pakhat hmanh ka nei lo. Kan dam lio ah hin cun a zaw kho ti lo le a thi kho ben lo, a thi kho ti lo bantuk khin thinlung ruahnak hna khi kan nei tawn. Asinain kan van zawt taktak le a tak temtuarnak kan van neih cang hnu ahcun kan thinlung hi kan lung hi a dong ruahmah ko. Ah Bawipa, atu bantuk hin ka dir khawh te lai ti hi kai zum hrimhrim lo na hmai ah hin. Sihmanhsehlaw Pathian nih atu zingka caan ah na ka dirter le Bawipa min hi ka thangṭhat tuk. Dam men kan liam lo alak in pek a si timi hi kan liam lo alak tein Bawipa nih damnak a kan pek le ka dammi hi a sunlawi zi hi atu ahcun ka theihthiam tuk cang. Bawipa thawng bak in ka dam ti hi ka dammi hi alak bak in dam hlah ning ti hi ka thlacamnak zong si. Bawipa nih a sunparnak ding caah ka hmang chin seh ti zong hi ka thlacamnak zong si. Nanmah cio zong Bawipa nih nunnak damnak an pek hna le tu zingka caan ah minung tampi Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuak hna. Kan i lawm tuk. Sihmanhsehlaw tuzaan zong nubu hruainak in Pathian thangṭhatnak caan kan nei rih lai. Cu ahcun atu bantukin minung tampi zong chuah khawh van zuam ṭhan hna u. Company rian kan ṭuannak ah nazi 8 nikhat ah nazi 8 chung kan ṭuan. 8 in a cunglei kha cu overtime an ti i mah ahcun kan ṭuan i a let in phaisa tangka kha kan hmuh. Tam deuh kan hmu. Le overtime ṭuan ahcun tei kan ma ngai. Cu ve bantukin atu zan caan zongah tuzan lei caan zongah sawm kan duhmi hna cu tuzing ah Pathian thangṭhatnak hmun ah minung tampi nan rak chuak hna le kan i lawm. Atu zan zongah nubu hruainak in Pathian thangṭhatnak caan um rih lai. Cu ahcun minung tampi zong rak chuak ve u. Pathian kan thangṭhat hna lai. Atu zingka nakin zan ah hin thluachuahnak zong a tam deuh ve. Bawipa zong ai lawm deuh ve lai. Cucaah cun tuzan zong ah Pathian nih nunnak damnak kan pe seh. Kan nunnak dihlak in Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai ti kha tuzan zong kan tong ṭhan hna lai ti kha sawm kan duh hna. Atu caan cu kan donghnak lei kan phan ko cang. Cucaah cun kan zapi te dir in Johan pa nih hla man kan hruai lai i 330 kha Pathian thangṭhatnak in kan zapi te dir in thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Kan pastor pa thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Bawipa rumnak ka tum lo, sui le ngun ka tum lo. Pathian ka kawl hmasa lai, vancung lu ka duh ko. Nangmah umnak inn chungah, nangmah catlap chungah, Jesuh Bawipa ka chim, tuah keimah min ah um maw? Keimah min ah um maw? Na catlap rang chungah na pennak cauk chungah keimah min ah um maw? Rili these bantuk in ka sualnak a tam ko. Na thi in maw ka khamtu, ka sualnak na tleng cang. Ka sualnak tam hmanhsehlaw, horhra rang bantuk in a thiang cang tiah na zaangfahnak in bia na ka chim. Keimah min ah um maw? Na catlap rang chungah na pennak cauk chungah keimah min ah um maw? A thiang a ṭha khua chungah inn kha a ceu a tlang. A lian a ngan mi thiang i eimi puan kha a ra. Zeite ṭihnak um ti lo, khi khua ṭha chungah khin vanmi an dirkamnak a ka min a ṭial ve ko. Keimah Keimah min ah min ah um maw? Na catlap rang chungah na pennak cauk cauk chungah chungah keimah min ah um maw? Tuzan le a tlang thiang i a rak chuakmi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh. Amen. Amen.